Аламай күн сыламынан үмүк күнү түбулуктун ытыктабыллаах күөх ыранныгы кыналас сахабысынан олохтоохтором. Бүгүн мус устар сүрбэ тохсус күнэ, бүгүн хэттэлэбит күнэ, ханы күн булун күн доҕоттор. Дьон ону үмүк күнгү дэһиэххэ түнөрө түстээтин, кэрэнэр кэлэһэтин диэн алгыс тылынан биһиги саҥа күн биэрии үлэбитин саҕалыыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыйах хонуктааҕыта иллэрээ күн эрэ биһиги Саха Республикатын төрүттэммит күнүн бэлиэтээбиппит, бырааһынньыктаабыппыт, үөрбүппүт-көппүппүт, уруй-айхал эппиппит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ туох күн эбитэ диэн ыйытыылаах буоллаххытына, бүгүн аан дойдуга үҥкүү күнэ. Ол эбэтэр 1982 сыллаахтан ЮНЕСКО быһаарыытын француз балетмейстера Жан-Жорж Новер төрөөбүт күнүгэр болдьохтонон бу күнү бэлиэтииллэр. Онон үҥкүү эйгэтигэр биһиги бу сахабыт төрүт үҥкүүтүн, араас үҥкүүлэри сайыннара, ол тула үлэлэһэ дьар дьону бука барыгытын үҥкүү күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун уонна бука барыгытын чэгиэн чэбдик кырдьыккытыгар баҕарабыт. Онтон билигин күн-дьыл турун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини итиннэрэринэн бүгүн сырдалта чааса киин улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас, илин эҥэргэ 1 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Хоҕур улуустарга сырдалтаҕа 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү умнаһынан 0, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ олон тардыытынан 0, күнүһүн 4 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа, Халаман Дьигир улуустарыгар сырдалта чааска 17 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 16 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, хотугуларга улуустарга 15, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох дьоҕусу куораппытыгар садалта чааска 1 градус сылаас, салгын баттаана 704 мм тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хоҕуруттан өкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 6, 7 градус буолуо диэн күн дьолу кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэр биир республика сүрүн сонуннарын болҕойобут. Эфиргэ Саха сирин информационный биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин түһэ сылдьанан. Ыам ыйынааҕы бырааһынньыктары көрсө биэнсийэни уонна пособиелары болдьоҕун иннинэ төлүөхтэрэ. Ол курдук биэнсийэни уонна социальнай төлөбүрдэри ыам ыйын үһүс, төрдүс уонна бэһис күннэригэр инники олохтоммут бэрээдэгинэн, онтон ыам ыйын алтыс, сэттис, ахсыс күннэригэр Кыайыы күнүнэн сибээстээн эрдэ түҥэтиэхтэрэ. Ыам ыйын үһүс күнүгэр бэриллиэхтээх пособиелар муус устар отутус күнүгэр төлөнүөхтэрэ. Манна 17 саастарыгар диэри оҕолорго, балтараа саастарыгар дылы оҕолоох үлэлээбэт төрөппүттэргэ, Бастакы оҕоҕо уонна байыаннай сулууспаҕа сылдьааччылар оҕолоругар төлөбүрдэр киирсэллэр. Саха сирин олохтоохторо Ил Дархан Айсен Николаев быһа эфирин кэмигэр 1400-тэн тахса ыйытыыны биэрдилэр. Санаттахха, быһа эфир республика күнүгэр муус устар сүрбэ эһиттиһигэр буолбута. Айсен Николаев республика сайдыытыгар туһуламмыт үгүс сытыы ыйытыктарга хоруй биэрдэ. Ол курдук оскуолалары, балыыһалары саҥардыы, дьиэ тутуута, хаарбах тутуулартан көһөрүү, суол-иис, социальнай өйөбүл, Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө боппуруостара үгүстүк таарылыннылар. Ордук элбэх ыйытык Дьокуускай олохтоохторуттан киирдэ итиэннэ Алдан, Мирнэй, Ленскэй, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Нерюнгри уонна Ньурба улууһун олохтоохторо көхтөөхтүк кытыннылар. Бэйэлэрин эйгэлэригэр бастыҥнары Дьокуускайга чиэстээтилэр. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан биоһун киһиэхэ үлэ киһитэ Ил Дархан бириэмийэтин туттардылар. Бириэмийэҕэ 315 сайаапка киирбит, олортон бары ирдэбилгэ эппиэттиир 107 сайаапканы салгыы аһарбыттар. Бириэмийэ ананыытын сүрүн ирдэбилинэн үлэҕэ үрдүк көрдөрүү, саҥаны-сонуну киллэрии, эдэр специалистары бэлэмнээһиҥҥэ көмө буолар. Бириэмийэ кээмэйэ 300 тыһыынча холкуобай. Булчукка үчүгэйдик сыһыаннаһан, дьөссө үчүгэйдик көмөлөһөн иһэллэр ол эдэр ыччат бултуо этэ, хаама главное. Биһи кырдьаҕас дьон уже бүтэн бардахпыт дии. Горнай айылҕатын харыстабыла олох үчүгэй үлэни ыыта сылдьар. Ити мин атын да ырыаттары кэтээн көрөбүн итинник үлэни ыыппаттар эбит. Онон махтаным улахан ити бэрдиэстээхтээх айылҕа харыстабылын салалтатыгар, үлэһиттэригэр барыларыгар. Саха сиригэр үлэ кэмигэр доруобуйаны бөҕөргөтүү нэдиэлэтэ саҕаланна. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэрээһин сүрүн сылынан киһиэхэ табыгастаах үлэ миэстэтин тэрийии буолар. Маныаха өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсастыба доруобуйатын уонна медицина профилактикатын киинэ тэрилтэлэргэ чөл олох, доруобуйа харыстабылын туһунан үгүс тэрээһини ыытар. Вот это статья пятая, как вы... Бэс ыйын сэттис күнүгэр өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар бастакы ыал буолуу үөрүүлээх тэрээһинэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан Ил Дархан быһа эпиирин кэмигэр Василина Шохундина уонна Борис Трофимов иһитиннэрдилэр уонна өрөспүүбүлүкэ салайааччытын ыал буолар дьоро күннэригэр ыҥырдылар. Республика болуоссатын сэргэ маннык тэрээһиннэри Өлүөнэ очуостарыгар, култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар ыытыахха сөп. Эбии Саха сирин уон улууһугар ыал буолуу сиэрин-туомун ыытыы 19 миэстэтин тэрийэн оҥоруу туһунан этии киирбит. Сонуннары түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Степан Иннокентьевич Васильев, Молотов аатынан колхоз бэрэссэдээтэлэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Степан Иннокентьевич Үөһээ Бүлүү оройуонун Туобуйа нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахтан төрөөбүт нэһилиэгэр колхозка үлэлии сылдьан 1944 сыллаахха Кыһыл Армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллыбыта. Оттон дойдутугар төннөн, Үөһээ Бүлүү оройуонугар Молотов аатынан үүт собуотун пиэримэтигэр үлэлээбитэ. Кэлин 1947 сылтан бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Бу сылтан кини салайар колхоһа инники күөҥҥэ бастыҥнар ааттарыгар киирбитэ. Икки сыл иһигэр 208 хороҕор муостаах 320 төбөҕө тиийэ элбээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыны сайыннарыыга үгүс болҕомтону уурара, онон кини салайар колхуоһа 1997 сылга 61 биэттэн 61 кулуну ылбыта. 1905 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын оскуолатыгар колхоз салайар кадрдарын бэлэмниир үөрэҕи бүтэрэн, Үөһээ Бүлүү оройкуомугар тыа хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ону таһынан СССР үһүс ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан талыллыбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл от ыйын 30 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Үлэни өрө туппут үтүө өбүгэлэрбит үтүө ааттара хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күммүт биһиэхэ торумнуурбутугар, хэттиэлэбитин торумнуурбутугар сулустарбыт тугу билгэлэрэ көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, бу сэттиэлэҕэ элбэх көрсүһүү, кэпсэтии баар буолуоҕа, ону тэҥэ саҥа билсиһии күүтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэриэҥ, уопсастыбаннай үлэ дуоһуйууну аҕалыаҕа, өрөбүллэргэ соҕотоҕун хаалан бэйэҕинэн дьарыктан. Оҕус, түргэн-тарҕан оҕустары ситиһии күүтэр, ону мүччү тутумаҥ. Сэттиэлэ ортото үп-харчы кыһалҕата быһаарыллыаҕа, өрөбүллэргэ дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҕун уур, иллэҥ кэмҥин кинилэри кытта атаар. Игирэлэр, бу күннэри холкутук атаар, науканан, айар үлэнэн дьарыктанарга табыгастаах кэм. Эн идиэйэлэриҥ, интэриэһинэй этиилэриҥ барыһы аҕалыахтара. Рак, ыарахаттарга бэринимэ, дьаныардаах буол, оччоҕуна сыалгын ситиһиэҥ. Булугас, мындыр өйгүн туһан. Сэттиэлэ бүтүүтэ саҥа кыахтаргын арыйар этии киириэҕэ. Хахай, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, кыыһырбыккын дьонунан таһаарыма. Харса-хабыра суох киирсиһии эйигин мөлтөтүөн сөп, бэйэҕэр харыстабыллаах буол. Кыыс, бэйэҕин көрдөрөргө, санааларгын тиэрдэргэ табыгастаах кэм. Дуоһунаскар үрдүөххүн сөп, тулуурдаах уонна болҕомтолоох буол. Өрөбүллэри көхтөөхтүк атаар, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Ыйааһын. Күүскүн-уоххун харыстаа, үгүстүк сынньан. Сыыһа-халты туттууну, уустук сыһыаны билигин көннөрө сатаама. Төттөрүтүн иирсээн тахсыан сөп. Ол эрээри саҥа билсиһии санааҕын уоскутуо. Скорпион. Саҥа былааннар уонна санаалар олоххо киирэр кэмнэрэ, үлэҕэр аптарытыатыҥ улаатыа, харчыланар, барыһырар кэмиҥ. Интэриэһинэй идиэйэлэргин чугас дьоҥҥун кытта үллэстэн ис. Охчут. Бу сэттиэлэҕэ болҕомто киинигэр буолуоҥ, хампаанньа солбуллубат киһитэ аатырыаҥ. Эйигин долгутар боппуруостары быһаарыаҥ, уустук балаһыанньаттан ситиһиилээхтик тахсар суолу тобулуоҥ. Чубуку. Саҥа сэттиэлэҕэ атын дьоҥҥо эппиэтинэһи сүктэрэр кыаллыа суоҕа. Барытын хонтуруоллуурга, үлэни-хамнаһы болдьоҕор толорорго сытыы өй уонна сатабыл наада. Бэйэҕин үрдүктүк туттума, дьону кытта эйэҕэс буол. Күрүлгэн. Үтүө санааҕын дьон умнуо суоҕа, сыаналыахтара. Дьону бэйэҕэр тардаҕын, ол эрээри наһаа итэҕэйимтиэ буолума, угаайыга киирэн биэриэххин сөп. Балыктар. Үлэлэрин уларытар баҕалаах балыктарга табыгастаах кэм. Бу сэттиэлэҕэ бэйэҕин көрдөрүөҥ, өрүү дьон ортотугар буолуоҥ, онон өрөбүллэргэ чөлгөр түһэр гына ханна эрэ сырыт, үгүстүк дьаарбай. Пермнааҕы политехническай университет учуонайдара эт бырамыысыланнаһын тоҕуон бырыһыан эт тобоҕун туһалаахха кубулутар саҥа ньыманы тобулбуттар. Чинчийии түмүгүнэн эт тобоҕуттан коллаген, протеиновай булкааһын уонна техническэй сыа оҥорон таһаарбыттар, салгыы оҥоһуу өй кэпсиир. Арассыыйаҕа эти оҥорон таһаарар тэрилтэлэр күн ахсын бөҕү, тобоҕу батарыыга үгүс кыһалҕалары көрсөллөр. Эт тобоҕун күн бүгүн 30 эрэ бырыһыана туһаныллар, онтон атына полигоннарга тоҕуллан сүһүрдэр эттиктэри таһаарар. Сиэрэ водород, аммиак, нитрат үөскээн тулалыыр эйгэни буортулаан дьон доруобуйатыгар уонна айылҕаҕа күүскэ дьайаллар. Бу кыһалҕаны быһаараары Пермнааҕы политех чинчийээччилэрэ дьоҕус оҥорон таһаарар комплекс тэрийэн, эт тобоҕун косметикаҕа туттуллар техническэй сыа, успуордунан дьарыктанар киһиэхэ ирдэнэр аһы оҥорон таһаарар кыахтаннылар. Бу тэрил эт бары көрүҥүн хаттаан оҥорон таһаарыан сөп. Үлэ хас да түһүмэхтэн турар: сырьену мэлийии, күүстээхтик ыган сылытыы уонна бородуукталарга үллэрии. Түмүккэ биир туонна тобохтон 150 киилэ протеин булкааһына, 120 киилэ коллаген уонна бүөҕүн киилэ туһаныллар сыа үөскүүр. Учуонайдар бу оҥоһуллан тахсыбыт бэйэтин туһалаах тутулун сүтэрбэт коллаген мэдиссиинэҕэ сүҥкэн суолталааҕын бэлиэтииллэр. Матырыйаал хирургическай имплаҥҥа уорган биопечатигар уонна киһи этэ-синэ төттөрү чөлүгэр түһэригэр туһалаах. Билигин хамаанда чинчийиилэрин кэҥэтэр уонна инвестордары көрдүүр үлэни ыытар. Учуонайдар этэллэринэн, бу ньыма олохсуйдаҕына тас дойдуттан киирэр бородууксуйаны солбуйуон сөп уонна бүтүн дойду оҥорон таһаарар тэрилтэлэрин анал оборудованиенан хаачыйыахтарын сөп буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибититтэн кыратык кэпсиир эбит буоллахха, бүгүн биһиэхэ Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар анаан ат сүдүтүн туһунан кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэриэс малларын маллара быыстапка биһиги түмэлбитигэр тураары турар. Онно сааскы булт туһунан кэпсэтиилэр баар буолуохтара күн доҕотторунан булчуттар бука баһаалыста экраҥҥа чугаһыыргытыгар манна дьэ лицензияны хайдах ылабытый, булт көҥүлэ хаһааҥҥыттан аҕаланыаҕай, ол туһунан эмиэ кэпсэтии барыаҕа уонна төрдүһүнэн биһиэхэ буллаҕына Кытайга биһиги волейболистарбыт бараннар аан дойдутааҕы күрэххэ Россияттан соҕотох бараннар үһүс миэстэ буолбуттар. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн эмиэ студиябытыгар кэлэннэр кэпсиэхтэрэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит буоларын курдук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит 9 914 279 сүрбэкки 62 нүмергэ эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах хонуннар баалларыттан саасы кустан диэххэ хаартыскалааҥҥыт видеолааҥҥыт соноҥҥутун харса суох үллэстэ олоруҥ диэххэ. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит үмүк күҥҥүт эһиэхэ үтүөнэрэ түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биирин астына дуоһуйа көрө олороҕут. Бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы үҥкүү күнүн бэлиэтииллэр. Онно анаан Уу Алдан улууһун хореографтарын ассоциацията, Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа, автор Ульяна Ноговицына таҥан оҥорооччу ыытааччы Александр Гоголев, устааччы Александр Алексей Габышев үҥкүү хайа баҕарар спорка олук уурар диэн биллэр-көстөр спортсменнарбыт кыттыылаах оҥорбут видеосюжеттарын көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа. Үҥкүү уонна спорт бу икки тус-туһунан хайысхалаах эйгэлэри туох ситимниир эбитий? Биллэн турар, иккиэннэригэр эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуу ирдэниллэр. Онтон спортсмен уонна үҥкүүһүт туох ситимнээхтэрий бэйэ-бэйэлэрин кытары диэммит биһиги туоһуластыбыт Тыгын оонньууларын кыттыылаахтарын кытары. Тыгын бэйэм үҥкүүннэн оскуола оскуолаҕа киириэхпиттэн маҥнайгы кылаастан дойдубар Кэбээйи Мустааҕар Сайдынан диэн ансаамбылга аҕам салалтатынан үҥкүүлээн саҕалаабытым. Утумнаахтык. Онтон кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүбүн диэххэ. Оскуола Үнээдьэн Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ музыкальнай школаҕа дьоммун иккис кылаастан Кылыҥкай ансаамбылы бүтэрбитим. Уонна иккис улаатан баран Дружба ансаамбыла эмиэ бүтэрбитим. Онон миэхэ получается икки ансаамбылга күлээбит курдук буолар бүтэрбит курдук. Үҥкүүнү мин оскуолаҕа дьоммун ансаамбылга дьарыктаммытым бile сахалыы ансаамбыллар. Хойутаан киирбитим үҥкүүгэ. Оҕо дьоммун хайаабытым, онтон бырахпытым. Онтон буоллаана улахан кылаастарга үҥкүүнэн дьарыктаммытым. Үчүгэйдик. Ону Франция бараачыппыт. Үҥкүү тугунан. Биэнэ уоллана сахалыы народный үҥкүүлэр. Бэйэбит бэйэбит сахалар именно өрө тутар үҥкүүлэр бүтэлэр. Тон үҥкүү ол оҕото хин биир физическая активность буолла дии, физкультура буолла хин биир. Оннуттан осайынан холобур мин бэйэм спортсмен буоларым быһыытынан миэхэ элбэх гибкость буолууну координация өттүгэ выносливай былчыҥҥа туһалаата диэхпин баҕарабын. Үҥкүү диэ. Онтон уол оҕо тэтим биэрэр, активность биэрэр, атах дьарыгын биэрэр, ырыа истэргэ үөрэтэр, так, так, хатаан истэргэ табарга үөрэтэр. Ону курдук осайна туһалаах. Киһи син биир активно физически сайдар, короче, синхронность баар буолар. Баягын дьыалаҕын дьүсүгү үөрэнэҕин. Физический интеллект осайнаан киһи сайдар. Спортсмен киһиэхэ обычно туох буолар. Хасаакан эмиэ дьыалаҕын кытта кисааммыт. Ол эмиэ туһалаах диэн. Көрөргө курдук манна Алексей Уваровскай бары билэр бөҕөспүт Дыгын чемпиона. Кини бэйэтин үҥкүүһүт аҕата буоллаана үҥкүү Хура Ылан көрдөххө, бу например это бу кэнэҕэски кэлэр ыччаппытыгар холобурду Артем Дьяконов Дыгын призера Кэбээйиттэн сылдьар. Эмиэ үҥкүү үҥкүүһүт. Мин үҥкүүһүппүт. Чэ уонна бу манна сылдьар оҕолортон иһин биир элбэх киһи чортон киһиттэн аҥара үҥкүүлээбит буолуон сөп. Тон ойча эппитим курдук уол оҕо барытыгар дэгиттэр буолуохтаах. Онтон күнүнэн эмиэ дьарыктанан иһин биир үөрэҕи кытта, спорду кытта, онтон музыкальнай өттүн үҥкүүнү, ырыаны даҕаны дьөрөлөөн сылдьыахха сөп холобура. Мин оннук таҕыстыбыт. Мин эрэ уота элбэх уол манна спортсмен уолаттар оннуктар. Онтон күнүнэн дьарыктанан диэн ыҥырабын. Оттон уопсайынан мин здоровый образ жизни пропагандируйдуун, онон уопсайынан любой активный көрүҥү төбөлүүбүн. Үҥкүүнэн бастакы утаран, онтон спордунан, спордунан эмиэ бастакынан, отон любой көрүҥүнэн. Уопсайынан активный буолуохха наада холобура тотехаби. Ага, хамсанан хайан кыттан иһиэххэ наада барымна. Үҥкүүнү сөбүлээн, үҥкүүнү дьарыктанан Баҕа буола кэлин буола буола диэн кыраатын. Мен холобурда үҥкүү уонна миэхэ именно атах күүһүм биэрбитэ. Кыыра-кыыра хаҥаттан хаҥа дубль сыа барда, сыа барда ол. Күҥҥэ сүүстэ да хатылыаххына, холоду ол биир дьиэрэн кэлгит. Ол иһин буоллаҕына бу икроножнай быччыҥнарын холобурду күүскэ хайдаллар уонна бу стопа диэн баар буолар. Ыстынныктар ити чэпчэки ойолор диэди. Ити барыта атах күүһэ. Ол иһин атаҕынан дьарыктанар туох дьарыкта именно атах оонньуута үҥкүү да буолун, сүүрүү да буолун киһини атаҕын олоҕу үчүгэй оҥороллор. Бары ыксэбээстээхтэр. Ол иһин хаһан баара киһи атаҕа күүстээх буола тугу баара этиһэр. Любой киһи. Ол иһин үҥкүү бу именно начальная стадия диэххэ оскуола оҕолоругар. Чиэрэҥкэйдээн, үттү буурдаан, куобахтаан атаххытын хайыннаран дьэ уонна спорка бараҕыт. Уонна көрүҥҥүттэн отой үчүгэй буолар, мааны буолар. Мактанабыт. Үҥкүү хайа баар спорта олук уурар диэн. Оннук. Спасибо. Дьонон күндү доҕоттор, көрбүккүт курдук, үҥкүүнэн дьарыктанар киһи спорт эйгэтигэр эмиэ сайдар, эбиллэр, кыахтанар эбит. Онон бука барыгытын үҥкүлүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт! Саха тылын кэрэтин иҥэриммит, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит кылыһахтаах тойугу үйэтитэр уонна тарҕатар күрэҕи биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Толору тойук дьэ бу буолла диэххэ. Күрэспит олох тыҥааһыннанан иһэр. Биһиги ханаалбытыгар Кыайыы тойуга. Күндү көрөөччүлэрбит, буларын курдук биһиги быһа биргилэлиибит, нүмербит уларыйбат 8914 279 сүрбек 62 нүмергэ эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин ыыта олорун. Онтон аҕа дойду улуу эриитигэр саха ньургун уолаттара саллаат сиэрэй синиэлин кэтэн тус арҕаа барбыттара. Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммуттара хорсуннук сэриилэспиттэрэ, дьоруой үрдүк аатын ылбыттара. Бүгүн Түгэн кэрэһити рубрикабытыгар аатырбыт буойуттар Хэбиэскэ үһүс дьоруойдара Николай Николаевич Чусовской уонна Николай Саввич Степанов тустарынан көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсырданан күндү күөх экранныҥ көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар хас да тыһыынчаттан тахса саллаат үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадаҕа кыһыл көмүс сулуска тиксибитэ. Олор истэригэр Саха сириттэн 24 хорсун буойуттар Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын сүкпүттэрэ. Бу көстөр түгэҥҥэ эһи көрөҕүт Сэбиэскэй Союз Дьоруойун, гвардия майорун, Ленинскэй оройуонуттан билиҥҥитэ Ньурба улууһуттан төрүттээх Николай Николаевич Чусовскойу. Николай Николаевич 1944 сыллаахха ыам ыйыттан сэриилэспит. Бастаан утаа үһүс Украинскай фроҥҥа, онтон бастакы Белорусскай фроҥҥа аатырбыт ахсыс гвардейскай армия 57 стрелковай дивизиятын 172 стрелковай батальонун хамандыырынан кыргыһыыларга кыттыбыт. Батальон Молдавия, Украина, Польша сирдэрин босхолооһуҥҥа хорсуннук сэриилэспит. Майор Чусовской хамаандалыыр батальона 1945 сыл муус устарыгар аатырбыт Зияловскай үрдэллэри тоҕо көтүүгэ сураҕырбыт. Хамандыыр бастакы ударнай бөлөҕү салайан, өрүһү туораан, батальон туоруурун хааччыйбыт. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1945 сыл ыам ыйын 31 күнүнээҕи ыйааҕынан батальонун саталлаахтык хамаандалааһынынан өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, геройдуу быһыытын иһин гвардия капитана Часовской Николай Николаевичка Советскай Союз Дьоруойун аата иҥэриллибит. Онтон бу кинилиэнтэ түгэнигэр эһи көрөҕүт, Бүлүүтээҕи педагогическай училище преподавателэ Марк Михайлович Михайлов 1975 сыллаахха Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Саввич Степанов туһунан уһулан хаалларбыт любительскэй киинэтин. Николай Саввич Степанов Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Бүлүү улууһун Хампатыттан 1944 сыл бэс ыйын аҕыс күнүгэр ыҥырыллыбыта. Чита уобалаһыгар 91 стрелковай полкаҕа сулууспалаабыта. Алтынньы ыйга Харанор диэн сиргэ тиийэн, биир ый байыаннай үөрэҕи ааһан, ахсынньы ый сэттэ күнүгэр тылланан туран арҕаа фроҥҥа аттаммыта. 1944 сыллаахха Киев куорат арҕаа туһаайыытынан сэриилэһэр армияҕа тиийбитэ. Украинскай фронт төрдүс танковай армиятын сэттис механизированнай корпуһун Чөрдөн бэһис биригээдэтин бастакы батальонун байыаһа буолбута. Бергенни кытар буолан станковай пулемет отделениетын хамандыырынан анаммыт. Украинаны, Молдавияны босхолоһон Румынияҕа, Венгрияҕа, Австрияҕа, Чехословакияҕа тиийэ сэриилэспит. 1944 сыллаахха кулун тутар 11 күнүгэр станковай бүлүмүөтүн икки бочка үрдүгэр олордон баран уот ардаҕа аннынан бу көрүһү туораан өстөөҕү кыдыйан сэбиэскэй сэриилэр өрүһү туоруулларыгар кыаҕа биэрбитэ. кыайыыны хааччыйбыта. Бу холобура суох хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатыгар түһэриллибитэ. Ол эрээри ону Кыһыл Сулус уордьанынан солбуйбуттара. Кыайыы күнүн Чехословакия киин куоратыттан Прагаттан 30 километрдаах сиргэ көрсүбүт. Салгыы Илиҥҥи сэриигэ кыттыбыт. Өр сылларга Бүлүүтээҕи лесхозка таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр иҥэриллибит. Ону бэйэтэ Москваҕа Кремльгэ баран туппут. Сүүрбэччэ мөлүйүөнүнэн дьон хаанын тоҕон туран Улуу Кыайыыны кыайыыга мин отто кыайыы иһин биир хаапыла хааным маннык үрдүктүк сыаналаммытын биир-икки тылынан быһааран махтанар кыаҕым суох диэммин этэн туран ол правительствоҕа Горбачевка президент Горбачевка махтаммытым. Уонна оттон мин саллаат буолан солдатскай таҥаһы таҥнаммар бирисээгэ биэрэн бараммын андаҕар биэртим. Ийэ дойдубун биир хаапыла хаан хаалыар диэри көмүскэһиэм диэн. Оттон билигин бу историческай саалаттан иккис андаҕарбын биэрэбин. Бу улахан наҕараада чиэһин өлүөм мүнүүтэ хаалыар диэри чиэстээхтик илдьэ диэн. Хорсун хоодут бойуттарбыт төрөөбүт алаастарга кыайыы көтөллөөх төннөн, ээлээх олоҕу тутууга бэйэлэрин харыстаабакка үлэлээбит, инники күөҥҥэ сылдьыбыт дьоруойдарбыт ааттара өрүү ааттана, уруйдана, айхаллана турдун. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күндү көрөөччүлэрбит быйыл саха суругунан литературата төрүттэммитэ 125 сыла, онтон бүгүн муус устар 190 күнүгэр биллэр прозаик, Россия Саха сирин суруйааччыларын союһун чилиэнэ Сэмэн Маисов биэһин биир сааһын томточчу туолар төрөөбүт күнэ. Сэмэн Маисовы төрөөбүт күнүнэн итиигисинник эҕэрдэлиибит, дьолу-соргуну баҕарабыт. Онтон хайа да киһи дьоллоох, үтүө олоҕу олоруон баҕарар. Ким мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыан баҕарбата баарай? Дьол диэн үөрүү, үтүөттэн үөрүү, онтон ол үтүө олоҕу олорор туһуттан дьолго дьулуһар буоллахха, киһи күннээҕинэн буолбакка, инникини ырааҕы-киэҥи өтө көрүөх тустаах. Сэмэн Маисов дьолго дьулуһар буоллахха. Онон күнү көрөөччүлэрбит дьоллоох буолуоххайыҥ. Эфиргэ сонуннар студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Үтүө сарданам. Вице-премьер Уһук Илиҥҥэ бэрэсидьиэн боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутин 2028 сыл кэннэ Уһук Илиҥҥэ эбии төлөбүрү уһатар туһунан иһитиннэрдэ. Бу төлөбүр Уһук Илиҥҥи регионнарга уот төлөбүрүн намтатарга туһуланар. Санаттахха, олунньу ыйга буолан ааспыт Россия Судаарыстыбаннай Сэбиэтин энергетикаҕа хамыыһыйатын мунньаҕар Илиҥҥи регионнар сайдыыларын министиэристибэтин салайааччыта Алексей Чекунков бу төлөбүрү 2035 сылга диэри уһатарга этии киллэрбитэ. Хамыыһыйа салайааччыта Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев бу этиини өйөөбүтэ. Дьокуускайга сыллата ыытыллар «Новая игра» диэн хакатон күрэҕэ түмүктэннэ. Күрэх видео халыыптаах оонньууну оҥорууга ыытыллан 205 тыһыынча солкуобай кээмэйдээх бириис туруорулунна. Кыттааччылар эксперттэр күрэҕи сэргэ лекциялары иһиттилэр, хамаандалар бырайыактарын оҥорон дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскээтилэр. Кэскиллээх бырайыактары бөдөҥ спонсордар өйүөхтэрэ. Тоҕуһун урбаанньыктары ыҥырбыппыт. Манна кинилэр кэлэн бэйэлэрин идеяларын, бэйэлэрин проекттарын экспертэр иннилэригэр кэпсээбиттэрэ. Хас биирдии проекка Хэттон проект истибиппит, хас биирдии проект биирдии эрэ мүнүүтэлээх этилэр. Онно даже успейдааннар бэйэлэрин идеяларын кэпсээн бастакы этабы хүрбэт предприниматель ааспыта. Ол хүрбэт үөттэн бүгүн бу финалга кэлэн бары кыттыыны ыллылар. ГТО бэлиэлэринэн 200 кэриҥэ киһи наҕараадаланна. Ол курдук республика күнүгэр доҕордоһуу болуоссатыгар ГТО бэлиэлэрин туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ ыытылынна. Бу бэлиэлэри ГТО бары нуормаларын ситиилээхтик туттарбыт дьон ыллылар. Наҕараадалааһыҥҥа Россия геройдара кытыннылар. Билэргит курдук биһиги Сахабыт сиригэр 100 тыһыынчаттан тахса киһи ГТО сайтыгар регистрациялаах, онуттан сыллата ГТО нормативын туттарыллар. Дьон-сэргэ билиэхтээх бу маннык ГТО нормативтарын туттаран бэйэтин бэлэмин, бэйэтин кыаҕын оннуттан бүгүн бүгүн кэлэн маннык бырааһынньык тугугар күнүгэр ылаллара кинилэргэ сүрдээх үөрүүлээх буолуоҕа диэн этэбин. Республика болуоссатыгар өрөгөйдөөх күн чэрчитинэн бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолла. Тэрээһиҥҥэ айар коллективтэр, биллиилээх ырыаһыттар кытыннылар. Республика күнэ дьону-сэргэни түмэр, сомоҕолуур, дойдуга тапталы киэн туттууну иҥэрэр бэлиэ күн буолар. Биһиги ааттаах убайдарбыт санааларын түмэннэр дьэ барытын бу оҥорон кэбиспиттэрэ. Бу кэлэр кэнчээригэ сахалар уутуйан үөскээн сирдээх-уоттаах булуҥ диэн манна тэринэҥҥит эһиги уһун үйэлэргэ сахалар баар буолуҥ диэн эппиттэрэ наһаа үчүгэй буолбатта. Суолбутун ыйан биэрбит бу былаахтаах ортотугар күннээх үрдэ элбэх массыына айанныыр, сүрдэ элбэх эдэр ыччат тута сылдьар. Онно киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Сатамматаҕын даҕаны сатыыр курдук гына барыта хайдара санаатыгар ойууланан тахсан кэлэр эбит. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын онус күнүгэр Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах ат үрдүтэ буолаары турар ол туһунан биһиэхэ ат сүрдээччилэр кэлин студиябытыгар ыалдьыттыы олороллор уонна кэпсиэхтэрэ ипсиэхтэрэ. Ол курдук ат сүрдээччилэр Дмитрий Данилов уонна Константин Иванов ыалдьыттылар. Үтүө асадана. Дьэ, күрэхтиһиибит онуска буолаары турар, бэлэммит хайдаҕы, эһиги бэҕэт эмиэ күрэхтээри же булаххат. Күрэхтээри бэлэм этэҥҥэ бара турар. Туох барыта кыалларынан барыта этэҥҥэ, туох эһээлэрбит, эбээлэрбит аҕыһуонна кыайыытынан кыайыһылынан туһанаммыт ата кыттабыт баһыммыт. Уонна дьон эмиэ онно ыҥырабыт көхтөөхтүк кэлэн көрөллөрүгэр. Дьэ хаһан баҕарар, ханна баҕарар, хаха иһэригэр ыһыахтарга да буоллун, араас тэрээһиннэргэ да буоллун, ат үрдүүтэ. Тон ажиотажнай диэххэ наада. Дьон эргэ болҕом дьон эргэ болҕомтотун тартаҕа дьэ. Эп онотон күрэхтэһиини буллаҕына ат сүүрүүтүн федерациятын кытары АГАТУ тэрийэр, ипподромутугар буолар. Оннуттан эн бэйэҥ ат федерация дьаҕын да. Биир иккилээх быйыл бастакы сүүрүүтүн сүүрүөхтээх тый диэн кэлэчигэлин сүүрдүөхтээхпин. А так я Хунтаар улууһугар основной сүүрдээччилээх Валентин Иванов диэн былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн лучший жокей уонна лучший жокей буолбута кини ахарын үрдүнэн. Ону кытта биһи сүүрүк аттарбыт ата этэҥҥэ кыстыга ааһаммыт. Маннык буллаат. Хайа сүүрээри долгуйа сылдьабыт. Кыстыгытта этэҥҥэ ылгыһыттарга оттон кыстыгы тэҥҥэ туорааһын сүрүн вопрос буоллаҕа дии. Онтон хас сылгыны көрөн туруораҕытый? Оттон биһи командабытыгар основное сүүрэһэммит эттэ. Ол биир хаканы кытта уонна биир бар уонна улахалаах ата сүүрээччилэр бүтэттилэр. Э онтон бу Константин бэйэҥ ат үрдүүтүгэр тренер буолаҕын. Жокейдери дьарыктыыгын ат сүүрдээччилэри. Тренер жокей ыйдабын атаак билигин жокейинэн сылдьабыт. Хаҥаластарга үлэлиигин билим. Онно алтаттаахпыт, онно дьарыктаан сүүрдүөхтаахпыт. Дьарыктыычап. Дьэ чоҕуна маннык ыйытыы. Ат сүүрдээччи жокей диэххэ ыйааһына төһө булуктаахай? Араас, биэһэн биэһэн хэттеттен алтуоҥҥа дылы диэн. Аны ыйааһыҥҥын биир көрүнэҕин. Онтон уҥуоҕа эҥин көрүллэр дуо? Уҥуо. Отон уһунум. Эти уһун уолаттар бааллар. Үрүн буллаҕа дии. Оттон миэ холобура үрдүгүм метр олтон тоҕус. Анда ыйааһыным олтон тоҕус этэ билигин ат үйдэр баҕаттан мин биэнэттик илээ түһэр дьэ. Билиҥҥи туругунан олтон биир. Тустуу диэн тустуугар ыйааһын түһэрбэттэр эбит дьоҕон. Э онуттан хас улуустан күрэхтэһээччи кэлээр дьэр буолаҕай? Билин билиҥҥи туругунан манна Хаҥалас, Нам уонна Ньурба, Унтаар. Онно Амма. Буоҥаардар үлээрэ дьон. Э онтон бу инньэнэттэн чалхайдык сүүрбүт аттарбыт тон иһин биир инникитин даҕаны тохтор фавориттар биллэр булуктар ити. Бу күрэхтэһиигэ даҕанаттан кимнээх оннук фавориттар булуктарай? Фавориттен билигин пока биллибэт. Бу сүүрүүгэнниттэн бииртэн биир үчүгэй бу. Бииртэн биир үчүгэй тахха турар, эдэрдэр тахсаллар, хаҥа кэлбиттэр тахсаллар. Онон бу фаворит диир кыахпыт суох. Точно Э онуттан ат сүүрдүүтүн эһиги иһиттэн көрө олорор дьон буоллаххыт. Спидстар диэн кинини көрдүгүт. Спидстар диэн киноттон саха киинэтэ өссө даҕаны инникилээҕин, кэскиллээҕин биир туоһулуур киинэ диэххэ наада. Онуттан ат ити киинэ кэнниттэн оҕолор эҥин кэлэллэрэ. А, то дьон эргэ интиһэргээн уже эрдэ билбэттэрэ то билигин уже билэн ат үүрүүтэ манна хах эригэр ат үүрүүтэ маннык баар эбит маннык ат баар эбит диэн уже дьон эргэ кэлэн кэлэрэ барара элбээбит. Спид старик кытыһын уон тетоллаахха Петр Поротляҥҥа саха племавинения диэн бас миндикките мин хадьыбытым Ээ, чата же. Спид стара тыыннаахты тыыннаах легенда. Тыыннаах легенда аты. Минэ жүтэбиккин. Мин хадьа. Оны ол биир эмэ туох курдук гордость курдук болардаххар. Э онуттан жокей тренер Константин бэйэҥ бу сүүрүк ат жокейери буолбакка эрэ аты эмиэ дьарыктыаххын наада буоллаҕа дии. Тэн жокей аккын дьарыктыыгым. Аккын кытта жокейиҥ биир туох ханаалаах буолуохтаахтар. Ат майгыта араас араас оҕо курдуктар. Ону ол биир ат майгытын буолбакка аттарыҥ бары майгыларын билиэхтааххын күүрдэр атын. Бэйэҥ кытта тапсаһатыахтаах. Оччоҕуна туора итии кэлэр бэһин Онуттан инники былааннаргыттан кэпсиир буоллахха, кыратык хэгэтэн дьоҥҥо. Кыратык хэгэтэн кэпсиир буоллахха, сүрүн ыалбыт сорукпут ити президеммит бирииһигэр киирбит киириэхтин ааһан киирбит киһи диэн чэ сүрүн ыал олбо. Уонна үлэ ыалланан барар. Уонна Манчаары бар. Билигин Манчаары баалай Манчаары Манчаарыга бэлэмнэнэр. кытта Манчаары. Онтон көрөөччүлэрбитин, дьоммутун эргэбитин күрэхтэһиигэ көрөк ыҥырыкка. Ыҥырабыппа. Бу онус майга буолара тура сүүрүүгэ туох баар Эдэр ыччаттан аҕалаан кындьаҕастарбытыгар дылы барыларын ити үүрүүнү көрө кэлэргитигэр баҕарабыт. Уонна үлэ хайдах үлэ бара турарын онно көстөр бу интириэһиргэ. Улуу Кыайыы оҕуһун хакамерин дьонун барыгытын ыҥырабын. Эһи манна ат үүрүүтүгэр хынньанагар аат. Ат үүрүүтүн ол исиһиттэн көрөн, хайаан телевизорга көрбүтүнээҕэр туохха көрбүт, илэ көрбүт ордук. Ордук үчүгэй атмосфера кэлэн туох хынньаныҥ диэн ыҥырабын. Сөп ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Онтон күрэхтэһиигэ үрдүк таһымҥа аастын уонна хаайтар даҕаны кыайыыны-хотууну ситиһиини баҕарабыт. Уонна түгэннэн туһанаммын бииргэ төрөөбүт бырааппын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ диибин. Бу бүгүн сүрбэ ааҕыһын туолла. Эҕэрдэлиибит биһиги эмиэ. Оннуттан ыалдьыттарбытыгар ситиһиилээх күнү кэлбиккитигэр махтанабыт. Махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит, ыам ыйын онус күнүгэр эһиги Улуу Кыайыы аҕуон Кыайыы аҕуон сылыгар анаммыт ат сүдүтүгэр икки чаастан бука барыгытын ипподромҥа ыҥырабыт. Кэлэҥҥит ат сүрдүтүн илэ хараххытынан көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Кэбээйи улууһун Чагда сэлиэнньэтигэр төһө да спортивнай саала суоҕун иһин, олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн ыччаттарын спорка уһуйаллар. Сиһилии кэлэр материалга Аскалон Хеменев кэпсиир. Бэлэмнэннибит! Начали! Свисток тыаһа иһиирээтин кытта тэбинэттээх оҕолор эрчимнээх эрчиллии кутаатыгар умсаллар. Тренер Афанасий Афанасьевич Атласов 2012 сыллаахха физкультура учууталынан ананан кэлиэҕиттэн Чагда ыччатын күннэтэ дьарыктыыр. Бэйэтэ Хаҥалас улууһун спортивнай оскуолатын бүтэрэн, 25 сааһыгар диэри тустуу эйгэтигэр үлэлээн, үгүс ситиһиилэнэн билиитин-көрүүтүн оҕолорго иҥэрэр соруктаах. Хара көлөһүнүн тоҕон ылбыт сүүһүнэн ахсааннаах күлүмүрдэс мэтээллэрэ эдэр көлүөнэни күүстээх санааҕа угуйардыы биир эркини толорон тураллар. Бэйэм сөбүлээн туттар приемнарбын көрдөрө сатыыбын. Дьиҥинэн прием ынырык элбэх. Бэйэм сөбүлээн туттар приемнарбын көрдөрө сатыыбын. Билигин отто основно алларааннан ити японецтар курдук алларааннан киирэ сатыыбыт. Хонноҕун оттон охсон, тэлэхтээн, миэлиссэ. Оҕоҕо хатанарыттан эмиэ көрөр буллааччы айылҕатыттан. Аа, оҕо һэн биир индивидуально атын-атын ким эрэ Боросковай, ким эрэ аллараанан тустар. Күн бүгүн тустууга 30 оҕо уһуйуллар. Икки сменанан арахсан сэттиэлэҕэ алтата иккилии чаас дьарыктаналлар. Хомойуох иһин сэлиэнньэҕэ спортивнай саала да, оскуола да дьиэтэ суох буолан, бэйэ күүһүнэн иччитэх турар дьиэни уларсан, оҥостон, толорутук хааччыйан туһаҕа таһаарбыттар. Манна нэһилиэк баһылыга Айыл Сидельников улахан өҥөлөөх. Аймахпыт дьиэтэ буолар. Ону ыйытан уларсан төрөппүттэр диэн бары бэйэбит күүспүтүнэн оҕолорбутунан дьарыктыаххайын диэммин туппуппут бары. Төһө да услуобуйа уустугун иһин олохтоохтор бу дьиэни Коркинныы саала диэн ааттыыллар эбит. Саныыр буоллахха, улуу тренер Дмитрий Коркин маннык курдук дьиэттэн Олимпиада чөмпүйүөннэрин иитэн таһаарбыта. Ол иһин да буолуо, дьарыктанар оҕолор модун санаалаахтар. Холобура, үһүс кылаас үөрэнээччитэ Айтал Сидельников Олимпиада көбүөрүгэр тахсар баҕалаах эбит. Бэйэм баҕарабын. Миэстэлэһээччиҥ туохха? Улууска, республикаҕа? Миэстэлэһээччим. Хаһыс миэстэ буолааччыгына? Үһүс, иккис буолааччым. Республика. Республикаҕа диэ? Улууска бастааччым. Биирдэ бастаабытым. Хаста да миэстэлэспитим. Улахан дьарыктан кэлэр, чэпчэкитик вообще кэлбэт. Ньургуна Ноговицына тустууга уон сааһыттан эрчиллэр. Билигин кини сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Аҕыйах сыл иһигэр бэйэтин көрүҥэр улахан көрдөрүүлэри ылары ситистэ. Былырыын первенство республики чемпионнаан кэлбитим. Онно ити саас Игорь Батуров үһүстээн кэлтим. Ахсыс кылаас уолана Байдам Егоров тустубута алтыс сылыгар барбыт. Кини этэринэн спорт киһиэхэ характеры уонна бэйэни сааһыланыыны күүһүрдэр. Бастаан боксаҕа сылдьар этим. Онтон хайда эрэ сөбүлээтэҕим боксаны уонна тустууга киирбитим. Тустууга киирэн баран бастакынан хараҕа киирбитим кэннэ күрэхтэһэ барбыппытыгар миэстэлэспэтэҕим. Онтон Элбэхтэ дьарыктанан баран миэстэлэһэр буолбутум. Тренер Афанасий Афанасьевич бэлиэтииринэн, характер элбэх дьарыктан эрэ буолбакка, элбэх күрэхтэһииттэн кэлэр. Төһөнөн элбэхтэ хоттороҕун, соччонон кыайыыга дьулуур улаатар. Оҕолор уһуйааччыларын ыллыктаах санааларын ылынаннар, үгүс ситиһиини аҕалаллара, спорду таптыыллара элбэҕи этэр буолуохтаах. Онон бары күүһү түмэннэр, инникилэригэр элбэх эрэли, үгүс соругу туруораллар. Инникитин оттон Дальний Восток чемпиона кэлэрэ буоллар диэн. Күн аайы күүскэ дьарыктанабыт. Дьарыктанахпытына ситиһии кэлиэ диибин. Үчүгэй зал туталлара буоллар условиябыт өссө тупсуота, результаппыт өссө үчүгэй буолуота дии саныыбын. Ол иһин отто баҕа санаам зал тутуута билигин. Аскалон Семенов, Андрей Скритов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Саха, саха омугун тустуу аатыртаҕа күн доҕотторунан тустуунан дьарыктанабыт, саха аатын аатырдабыт диэх. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит ыраах сытар Анаабыр улууһугар үлэлии сылдьаллар. Билэрбит курдук Анаабыр Долган эбэҥки национальнай улууһа таба иитиитинэн дьарыктанар. Салгыы Сардана Худогизова устан ыыппыт материалын сэргэххэйиҥ. Көрөргө курдук мин бу бэр дьэрэкээн ураты көстүүлээх бэргэһэ кэтэн турабын. Анабарка диэн ааттаах ол аата биһиги устар бөлөхпүт бүгүн Анаабыр улууһугар кэлэн турабыт. Отон Анаабыр улууһугар көрөргө курдук тулабыт барыта хаар күн чаҕылыччы көрөн турар халлааммыт 10 градус тымныы хэп тыаллаах ол да буоллар ото биһиги үөрэбит көтөбүт Анаабыр улууһугар тыа хаһаайыстыба тыа хаһаайыстыбатын олохтоох нэһилиэнньэ дьарыгын туһунан биһиэхэ билигин Наталья Алексеевна Спиридонова тыа хаһаайыстыбатын управлениетын экономиһа тыа сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ бу олохтоох нэһилиэнньэ дьарыгын туһунан, уопсайынан улуус тыа хаһаайыстыбатын туһунан кыратык көрөөччүлэрбитигэр кылгастык да буоллар кэпсии түһүөххэ. Биһиги улууспутугар бу тохсунньу бастакы күнүгэр 2005 сылга 105 тыһыынча табалаахпыт. Ол иһигэр икки улахан тэрилтэлээхпит табаны иитэр Илья Спирдоноваҕа 11 тыһыынча 660 табалаах, МУП Арктикаҕа 3 тыһыынча табалаах. Онтон атын табалар кочевой родовая община диэннэр бааллар. Биһиэхэ тэриллибиттэрэ ОС алта кочевой родовой общиналаахпыт. Ол олорго иитилли 5 тыһыынча таба оннуга иитиллэн турар. Уонна кэтэх таба 1100 табалаахпыт. Дьоннор бэйэлэрэ кэтэх табаларын бэйэлэрэ ыстаадаҕа көрө сылдьаллар. Уопсайа табаһыт ахсаана 112 табаһыттаахпыт. Онтон 72-тэ чуум үлэһиттэр бу хаһаайыстыбаларга үлэлии сылдьаллар. Биһиги улууспутугар өссө бу Минсельхоз көмөтүнэн чааһынай дьоннорго курса таһабыт. Курсаны аҕаламмыт курса иитэллэр. Курса иитэллэр, ол курдук биһиэхэ бу Сааскылаах бөһүөлэгэр түөрт киһи иитэн олорор, кыһыннары хайыннары иитэллэр уонна Үрүҥ Хайаҕа икки киһи иитэллэр. Ити курдук биһиги бу бэйэбит нэһилиэнньэбитин бэйэлэрин астарынан хааччыннылар диэммит көмө курдук оннук дьоннорбутугар аҕалтыы турабыт. Махтанабын, ото көрөрбүт курдук бу манна олохтоох нэһилиэнньэ таба эрэ буолбакка ити куурусса аҕалан бэлдиэтэр иитэллэр эбит. Онтон ити Наталья Алексеевна этэн аһарбытын курдук манна икки тэрилтэ турар, олортон биирдэстэрэ улахан Арктика диэн тэрилтэ. Миэхэ билигин директор Арктика тэрилтэ туһунан кэпсиэҕэ тиһасырданан. Үтүө күн. Дьэ бэйэн тэрилтэн туһунан, үлэтин хамнаһын туһунан көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Биһиги тэрилтэбит муниципальный унитарный предприятие буолабыт. Үс тыһыынча күүс табалаахпыт, икки стадалаахпыт, тоҕус оленеводтаахпын, биэс чум работница бар. Онто Үлэлии-хамныы дьэбит Хэп, оттон ити чум работницалаахпын диэтин, оннук табаһыттардаахпын диэтин диэт да ханан-ханан ыстаадаҕыт баарый уонна оттон министрбинэн эдэр дьиэ кэргэн эмиэ баар итиннэ. Быйыл эдэр үлэһиттэр быйыл хаҥатты көһүннүлэр диэххэ а так эрдэттэн эдэр семья баар этэ. А так таба ыстаадалар бу буоллаҕына бу нэһилиэнньэттэн буоллаҕына чугаһаабыта диэн биэн километр. Онтон биир ыстаадан буолла үстэн тахха километрдаах эргээддэр. Аха, оттон бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ эһиги. Билэн турар кыттаргыт буолуо диэбэт да. Ханнык көрүҥнэргэ кыттыаххытый? Билэмни хайда бара турарый? Бэлэмнэнии тылы этэҥҥэ ааһан иэрдиэххэ, бу аһассыҥҥы күрэххэ туох баар көрүҥҥэ барытыгар кыттыахпыт диэммит үчүгэй эрэ саныыр буоллаай. Барытыгар көхтөөхтүк кыттан, миэстэлэһэн баар бастыахпыт, хайыахпыт диэн эмиэ эрэнэбит. Оннук буоллаа диэн Николай Алексеевич биһи эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, оттон онно үлэҕит таһаарыылаах буоллун диэммит баҕа санаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, Анаабыр улууһуттан истиҥ эҕэрдэ эһиэхэ оттон бүгүн биһиги табаһыттар улахан тэрээһиннэрин, бырааһынньыктарын устардыы бэлэм сылдьабыт. Онон оттон эһиэхэ материал эмиэ бэлэмнээн таһаарыахпыт. Көрсүөххэ диэри студия. Сарданаҕа махтанабыт, сыдаҕанаттан устан ытаргын биһиги күүтэбит. Оннуттан дьон сэргэ Анаабыр улууһугар булаары турар тэрээһини сэҥээрэр, күүтэр уонна эйигин эйиэхэ ситиһиилээх сырыыны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Аҕа дойду улуу сэриитин кэриэс маллара диэн теманан биһиэхэ Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлин быыстапка салаатын сэбиэдиссэйэ Марианна Стручкова уонна Саха хаһыат Саха сирэ хаһыат түмэлин сүрүннээччи Иван Ксенофонтов ыалдьыттыылары түһэ сыданан. Түһэ сыдан. Иван Иванович дьэ Саха сирэ хаһыат иһинэн үлэлиир түмэл туһунан дьоҥҥо эһэргэҕэ сырдатыҥ дуо? Тэтиэ күннэн күндүтүлүгэ көрөөччүлэр биир дойдулаахтарбыт. Биһиги Саха сирэ хаһыаппытыгар сүүрбэччэ сыллааҕыта бу судаарыстыбаннай хаһыаттар утумнаһыыларын көрдөрөр сыаллаах аналлаах түмэли тирэйэргэ быһаарбыппыт. Вот оччолорго главный редакторбыт Чекун Николаевич Гаврильев кини көҕүлээн, кини идея идеялин идеятын олох киллэрэммит биһиги редактор солбуйааччылар Петр Инкентьевич Поповтуун иккиэ буоламмыт дьэ урукку материаллары били кыым саҕаттан, Манчаары саҕаттан материаллары хомуйаммыт, үлэлэһэммит ити бу түмэлбитин оҥордубут. Билигин түмэлбит оттон үлэлии турар диэххэ наада. Холобур, бу һундуска халааты үөрэнэр оҕолор, студеннар кэлэннэр наада буоллахтарына, уоннаттан бүтүн бэйэнэн курсунан кэлэннэр көрөн-истэн, билсэн, наадалаах боппуруостарын ыйыталаһан, чуолкайдаһан бараллар, интириэһиргииллэр. Вот. Түмэлбитигэр оттон биһиги биһиги биир сүрүн салаабытынан урукку кэмнэргэ кырдьаҕас көлүөнэ хормунустар Олорон, үлэлээн, айан тутан ааспыт суолларын көрдөрөргө улахан болҕомтобутун уурбуппут. Ол курдук отутус сыллардаахтан үлэлээн кэлбит суруналыыстар уонна сэрии сылларыгар үлэлээбит суруналыыстар, Аҕа дойду улуу иһигэр барбыт олохторун толук уурбут суруналыыстар, сэриитэ эргиллэн кэлэннэр бу хойуккааҥҥы диэри үлэлээн кэлбит суруналыыстар тустарынан материаллары үтүмэммит оттон онно фотостендэлэри оҥорон уонна кинилэр били суруйун суруйбут оригиналларын мунньан кинилэр тустарынан кинигэлэри мунньан тэтинук иһин балайда дириҥ исхааннаах түмэли тириэн үлэлэтэ олоробут. Сөп, Марианна Васильевна, дьэ бу выставка историятыттан ырдатыҥ дуо? Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Бу выставка Кыайыы 65 сылыттан ылата, 2010 сылтан ылата үлэлээбитэ. Бастакы выставкабыт онно турбута. Биһи ытыктыыр, убаастыыр киһибит Егор Спиридонович көҕүлээһинэ саҕаламмыта. Онуттан бастакы кыттааччылар бу куоратка баар бэтэрээннэр оҕолоро, сиэннэрэ кытты бу дьоннорун кытыннарбыттара, дьиэ кэргэнигэр баар реликвияларын аҕалан туруорбуттара. Онно 35 кыттааччы этэ. Онтон Салгыы Кыайыы 70 сылыгар эмиэ тэрийбиппит. Ол онно уже хабаһана элбээбитэ, улуустартан кыттыбыттара, аҕыһунча кыттааччы баар этэ. Онтон бу быйылгы Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыт выставкабыт уратыта диэн бу Саха сирэ хаһыаты кытта холбуу бииргэ тэрийбит выставкабыт буолар. Ону таһынан өссө Бу улуустар кытталлар. Холобура, бу билигин выставкабыт арылларыгар Нам улууһуттан кытыннылар. Онон оннук салгыы эмиэ биирдии буола-буола атын улуустар эмиэ биллэн иһиэхтэрэ. Төһө элбэх экспонат мал-сал турда диэххэ? Оо, баһаам буллаҕа дии. Бу холобура биһи бэйэбит музейбыт фондатыттан да таҕыстылар. Ону таһынан бу Саха сирэ хаһыат түмэлиттэн киирдилэр. Ону биирдиилээн да дьон аҕалан туттарбыттара бааллар. Вот, онутун быһа холоон икки үстэн тахха. Сөп онуттан бу выставка биир-икки күнэ турбаппыт. Тэһэпкэтэҕин бу выставка харсын бу муус устар 30 күнүттэн үлэтин саҕалыаҕа уонна бу кыайыы сылын тугунан бүтүөр дылы сыл устата үлэлиэҕэ. Сөп онуттан фроҥҥа уонна тыылга сылдьыбыт сэрии кыттыылаахтара журналистар тустарынан Уйбаан Иванович. Тон биһи бу быыстапкабытыгар били сэриигэ сылдьан кэлэн сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлэннэр уһун кэмҥэ айымньылаах үлэлээбит дьоннорбутун элбэхтэр була дьиҥинэн. Ол кэмнэртэн бу илиибитигэр тутан олорор материаллаах дьоннорбутун ытык дьоннорбутун туруорабыт. Ону холобур Иван Александрович Аргунов диэн улахан биллэр учуонай, сэбиэскэй партийнай үлэһит киһи туһунан кини Кыһыл Сулус орден кавалера сэрии активно кыттыылаах этэ. Кини бу 1906 сыллар ортолоругар холобур оннук политика үөскүү сылдьыбыта. Бу сахалыы, нууччалыы хаһыаттары, сүрүн хаһыаттары холбоон таһаарыахха диэн. Онон холобур социалистическая Якутия, Кыым хаһыаттар холбоһоннор холбоһуктаах редакция буолан сылдьыбыт кэмнэригэр кини главный редакторын үлэлээбитэ. Иван Александрович вот олоронтон этэргэ дылы били айар куттаах киһи бу уонна салайар дьоҕурдаах киһи бу улахан коллективи интернациональный коллективи кыайа тутан дьаһайан бу республика салалтатын политика дьон-сэргэ өйүн-санаатын барытын оччотооҕу кэмнэргэ бэчээккэ таһааран олордохторо дии. Вот Иван Александрович оннуттан биир туга бу уратыта диэн улахан сүдү улахан учуонай буолар. Кини бу наукаҕа социология салаатын төрүттээбит улахан учуонай буолар. Онон уратылаах киһи Иван Александрович Саргунов. Кини туһунан материаллар, кини туһунан кинигэлэр, үлэлэрэ, рукопистара бу музейбитигэр туруоруллуохтара. Биир улахан киһибитинэн Григорий Григорьевич Нынныров диэн саха журналистикатын сис киһитэ, былыргы кырдьаҕас көлүөнэ журналистар бэрэстэбиитэллэрэ этэ. Кини бу Кыым хаһыакка үйэтин тухары сэрииттэн араанньы буолан кэлэн баран Кыым хаһыакка үлэ киирэн олоҕун тиһэх күнүгэр диэри үлэлээн Кыһыл Сулус орден аҕа дойду маннык истээбинэ орденнарын наҕараадаламмыт буойун буолар. Хэп Иванович махтал. Марьяна Васильевна өссө биирдэ дьоммутун сэргэбитин быыстапкаҕа ыҥырыахха Пушкинская карта эҥин үлэлиир. Пушкинская карта үлэлиир. Ону таһынан бу арыллаары турар выставкабытыгар куорат олохтоохторун, ыалдьыттары барыларын ыҥырабыт. Сөп. Хайатар даҕаны оттон биһиги бу улуу кыайыы аҕуон сылыгар анааммыт, өбүгэлэрбит үтүө ааттарын үйэтитэр тэрээһиммит хайаатар даҕаны үрдүк таһымҥа аастын, дьон-сэргэ сырыттын диэн биһиги алгыс тылбытын аныыбыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэбэт кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Биһигини бииргэ булуҥ, ыраатымаҥ. Этэн баран аҕырыах иннинэ көрөн баран чупчулайах иннинэ хайыы-үйэҕэ биир чааспыт устан аһаҕас күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүн муус устар сүүбэтэх сус күнэ сэттиэлэбит күнэ ханыы күн буолар күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ үүммүт күҥҥүтүннэри түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ устун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Үүттээх шэгэтин куоттун, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн аан дойдутааҕы үҥкүү күнүн бэлиэтиибит күндү көрөөччүлэрбит үҥкүү эйгэтигэр үҥкүүнү сайыннара сылдьар дьоммутун үҥкүү күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Билигин күн-дьыл туруун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн бүгүн садалта чааса киин улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас, илин эҥэргэ 1 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү умнаһынан 0, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Өлүнэ ылын тардыытынан садалтаҕа 0 күнүһүн 4 градус сылаас, арҕаа улуустарга садалтаҕа 0 күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Индигир улуустарыгар садалтаҕа 17 градус тымныы күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 16 градус тымныы күнүһүн 3 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга садалтаҕа 15 градус тымныы күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар садалта чааска 1 градус сылаас, Салгын баттаана 704 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар оҕуруоттан өкүндэҕэ 1 метр үргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 6, 7 градуска тиийэ ыһылыйа диэн күнү-дьылы көтөн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Буоларын курдук биһиги быһа эпиэргэ үлэлиибит. 9 914 279 22 62 нөмергээги сиҥилдьиттэргиттиин, эҕэрдэлэргиттиин тыһарыгар туох ханнык хамаанна хонолор бааларыттан Хаска кустан доҕоттор хаацката видеота үллэстэ олорон билигин республика сүрүн соруннара. Эфиргэ Саха сирин информационный биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин түһэ садынан. Ыам ыйынааҕы бырааһынньыктары көрсө биэнсийэни уонна пособиелары болдьоҕун иннинэ төлүөхтэрэ. Ол курдук биэнсийэни уонна социальнай төлөбүрдэри ыам ыйын үһүс, төрдүс уонна бэһис күннэригэр инники олохтоммут бэрээдэгинэн, онтон ыам ыйын алтыс, сэттис, ахсыс күннэригэр Кыайыы күнүнэн сибээстээн эрдэ түҥэтиэхтэрэ. Ыам ыйын үһүс күнүгэр бэриллиэхтээх пособиелар муус устар отутус күнүгэр төлөнүөхтэрэ. Манна 17 саастарыгар диэри оҕолорго, балтараа саастарыгар дылы оҕолоох үлэлээбэт төрөппүттэргэ, Бастакы оҕоҕо уонна байыаннай сулууспаҕа сылдьааччылар оҕолоругар төлөбүрдэр киирсэллэр. Саха сирин олохтоохторо Ил Дархан Айсен Николаев быһа эфирин кэмигэр 1400-тэн тахса ыйытыыны биэрдилэр. Санаттахха, быһа эфир республика күнүгэр муус устар сүрбэ эһиттиһигэр буолбута. Айсен Николаев республика сайдыытыгар туһуламмыт үгүс сытыы ыйытыктарга хоруй биэрдэ. Ол курдук оскуолалары, балыыһалары саҥардыы, дьиэ тутуута, хаарбах тутуулартан көһөрүү, суол-иис, социальнай өйөбүл, Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө боппуруостара үгүстүк таарылыннылар. Ордук элбэх ыйытык Дьокуускай олохтоохторуттан киирдэ итиэннэ Алдан, Мирнэй, Ленскэй, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Нерюнгри уонна Ньурба улууһун олохтоохторо көхтөөхтүк кытыннылар. Бэйэлэрин эйгэлэригэр бастыҥнары Дьокуускайга чиэстээтилэр. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан биоһун киһиэхэ үлэ киһитэ Ил Дархан бириэмийэтин туттардылар. Бириэмийэҕэ 315 сайаапка киирбит, олортон бары ирдэбилгэ эппиэттиир 107 сайаапканы салгыы аһарбыттар. Бириэмийэ ананыытын сүрүн ирдэбилинэн үлэҕэ үрдүк көрдөрүү, саҥаны-сонуну киллэрии, эдэр специалистары бэлэмнээһиҥҥэ көмө буолар. Бириэмийэ кээмэйэ 300 тыһыынча холкуобай. Булчукка үчүгэйдик сыһыаннаһан, дьөссө үчүгэйдик көмөлөһөн иһэллэр ол эдэр ыччат бултуо этэ, хааман главное. Биһи кырдьаҕас дьон уже бүтэн бардахпыт дии. Горнай айылҕатын харыстабыла олох үчүгэй үлэни ыыта сылдьар. Ити мин атын да ырыаттары кэтээн көрөбүн итинник үлэни ыыппаттар эбит. Онон махтаным улахан ити бэрдиэстээхтээх айылҕа харыстабылын салалтатыгар, үлэһиттэригэр барыларыгар. Саха сиригэр үлэ кэмигэр доруобуйаны бөҕөргөтүү нэдиэлэтэ саҕаланна. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэрээһин сүрүн сылынан киһиэхэ табыгастаах үлэ миэстэтин тэрийии буолар. Маныаха өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсастыба доруобуйатын уонна медицина профилактикатын киинэ тэрилтэлэргэ чөл олох, доруобуйа харыстабылын туһунан үгүс тэрээһини ыытар. Вот это статья пятая, как вы... Бэс ыйын сэттис күнүгэр өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар бастакы ыал буолуу үөрүүлээх тэрээһинэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан Ил Дархан быһа эпиирин кэмигэр Василина Шохундина уонна Борис Трофимов иһитиннэрдилэр уонна өрөспүүбүлүкэ салайааччытын ыал буолар дьоро күннэригэр ыҥырдылар. Өрөспүүбүлүкэ болуоссатын сэргэ маннык тэрээһиннэри Өлүөнэ очуостарыгар, култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар ыытыахха сөп. Эбии Саха сирин уон улууһугар ыал буолуу сиэрин-туомун ыытыы 19 миэстэтин тэрийэн оҥоруу туһунан этии киирбит. Сонуннары түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Эһиги ыппыт сонуннаргытын ааҕан иһитиннэрэбин ол курдук быйыл 1925 сыллаахтан олоххо киирбит бастакы төрүт сокуоммут ылыныллыбыта 100 сылын туолла. Бу бэлиэ даатаҕа анаан Платон Исиевич Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас музейа манна дьол, манна күн диэн ааттаах быыстапканы республика күнүгэр анаан Саппыйа алааска майор Кулаковскай балаҕаныгар туруорда диэн иһитиннэрэллэрим. Онон эһиги ыыппыт онноргутун хайатар даҕаны ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Бүтүн Арассыыйатааҕы Билии научнай-сырдатар уопсастыба Саха сиринээҕи туйгуна, Арассыыйа Федерациятын уонна Саха Республикатын Сойууһун чилиэнэ, Хатас нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаевич Корнилов «Жить во славу Отечества» диэн ааттаах коллаж быыстапката турда. Көрүөххэйиҥ. Николай Николаевич Корнилов «Жить во славу Отечества» диэн ааттаах коллаж быыстапката Улуу Кыайыы аҕыһын сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх сылгананна. Быыстапкатын Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан Хадастааҕы модельнай библиотекаҕа туруорда. Маннык гармошка кинигэлэри өссө 60 сылларга доҕорун Иннокентий Дмитриевиһы кытта прожектор диэн ааттаан оҥорор эбиттэр. Онон быйыл ааттаах библиотекарь Иннокентий Панаев 100 сааһыгар улахан бэлэх буолла. Гармошка оҥордум. Гармошка диэн гректэр тыллара барыта сааһыламмыт, бэрээдэктэммит уонна хомуллар уонна эссе тарҕаччы эмиэ тутуллар диэн маннык көрдөрө сылдьаҕын холууру бу. Бу үлүөр элбэх материал оҥоһулунна. Бу, бу үчүгэйкээн история материала бүтүннүүтэ бу манна дьэ киирэ сылдьар бу көрөргүт курдук. Бу навстречу 80-летию Победы диэҥҥэ Бу Иосиф Виссарионович Сталин ахсыс, тохсус маайга таһаартаабыт бирикээстэрэ, тойдоро бары манна ыйылла сылдьаллар. Бу хаамый редкэй, хака сиригэр бу гормушкаҕа соҕотох бу Сталин илии баттааһыннаах 8-9 мая 45 года диэн. Онон олох историческай сүҥкэн улахан суолталаах мормуоска оҥоһулунна. Коллажка аан дойду араас чахчылара Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан иһитиннэриилэр, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кыттыспыт волонтердар уонна Николай Николаевич бэйэтин тус олоҕуттан дьиэ кэргэнин сырдатар араас интэриэһинэй кэпсээннэр киирдилэр. Быыстапка ааптара бэйэтин илиитинэн бардын чочуйан, суруктаан-бичиктээн оҥорбут, ону таһынан араас хаартыскаларынан киэргэппит. Маннык баран истэххэ буоллаҕына бу мээнэ кэргэним турар. Исакова Валентина Ивановна диэн педиатр үөрэхтээх. Интереснэй диэн баар, Саха сиригэр суос соҕотох абсолютная чемпионка всесоюзного лагеря Артек диэн. Абсолютная чемпионка по метанию мяча среди младших девочек на спартакиаде пионер лагеря Артек номер 3 диэн үһүс лаа. Дойдуга киэҥник биллибит чемпионка турар. Олимпийских игр диэн ааттыыллар эбит пионеркалар. Кинини тоҕо диэтэх ол Болгария, ГДР, манна буолла бу эмиэ атын кыргыттар тураллар бу. Кыран олох атыттар. Хөптө. Вот онон бу уникальнай туохха гормошкаҕа кэлэн турабыт. Хатас нэһилиэгин биир бастыҥ, көхтөөх олохтооҕо Николай Николаевич бэйэтин ис сүрэҕиттэн оҥорбут коллаж быыстапката олохтоохтор болҕомтолорун тарта, биир күннээҕи олоҕу сэргэхситтэ. Айына Егорова, Аисиан Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги биэрибитигэр бүгүн сааскы булт туһунан кэпсэтиэхпит, онон булчуттар истиилэригэр эһиги ыйытыылаах буллаххытына 914 279 22 62 нүмергэ ыйытыыларгытын, дьэ интэриэһиргиир боппуруостаргытын ыыта олоруҥ. Билигин аҕыйах кэминэн биһиэхэ студиябытыгар Егор Дьяконов айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин булка уонна бултаналлар кыылы-сүөлү харыстааһыҥҥа департаменын салайааччытын холбооччу кэлэн иһитиннэриэҕэ уонна эһиги хоруйдаргытыгар эппиэттиэҕэ диэн эрэнэрэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сэттиэлэбитин хайдах торумнубутуй? Гороскоп сулустар сүбэлэрэ. Хой, бу сэттиэлэҕэ элбэх көрсүһүү, кэпсэтии баар буолуоҕа, ону тэҥэ саҥа билсиһии күүтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэриэҥ, уопсастыбаннай үлэ дуоһуйууну аҕалыаҕа, өрөбүллэргэ соҕотоҕун хаалан бэйэҕинэн дьарыктан. Оҕус, түргэн-тарҕан оҕустары ситиһии күүтэр, ону мүччү тутумаҥ. Сэттиэлэ ортото үп-харчы кыһалҕата быһаарыллыаҕа, өрөбүллэргэ дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҕун уур, иллэҥ кэмҥин кинилэри кытта атаар. Игирэлэр, бу күннэри холкутук атаар, науканан, айар үлэнэн дьарыктанарга табыгастаах кэм. Эн идиэйэлэриҥ, интэриэһинэй этиилэриҥ барыһы аҕалыахтара. Рак, ыарахаттарга бэринимэ, дьаныардаах буол, оччоҕуна сыалгын ситиһиэҥ. Булугас, мындыр өйгүн туһан. Сэттиэлэ бүтүүтэ саҥа кыахтаргын арыйар этии киириэҕэ. Хахай, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, кыыһырбыккын дьонунан таһаарыма. Харса-хабыра суох киирсиһии эйигин мөлтөтүөн сөп, бэйэҕэр харыстабыллаах буол. Кыыс, бэйэҕин көрдөрөргө, санааларгын тиэрдэргэ табыгастаах кэм. Дуоһунаскар үрдүөххүн сөп, тулуурдаах уонна болҕомтолоох буол. Өрөбүллэри көхтөөхтүк атаар, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Ыйааһын. Күүскүн-уоххун харыстаа, үгүстүк сынньан. Сыыһа-халты туттууну, уустук сыһыаны билигин көннөрө сатаама. Төттөрүтүн иирсээн тахсыан сөп. Ол эрээри саҥа билсиһии санааҕын уоскутуо. Скорпион. Саҥа былааннар уонна санаалар олоххо киирэр кэмнэрэ. Үлэҕэр аптарытыатыҥ улаатыа, харчыланар, барыһырар кэмиҥ. Интэриэһинэй идиэйэлэргин чугас дьоҥҥун кытта үллэстэн ис. Охчут. Бу сэттиэлэҕэ болҕомто киинигэр буолуоҥ, хампаанньа солбуллубат киһитэ аатырыаҥ. Эйигин долгутар боппуруостары быһаарыаҥ, уустук балаһыанньаттан ситиһиилээхтик тахсар суолу тобулуоҥ. Чубуку. Саҥа сэттиэлэҕэ атын дьоҥҥо эппиэтинэһи сүктэрэр кыаллыа суоҕа. Барытын хонтуруоллуурга, үлэни-хамнаһы болдьоҕор толорорго сытыы өй уонна сатабыл наада. Бэйэҕин үрдүктүк туттума, дьону кытта эйэҕэс буол. Күрүлгэн. Үтүө санааҕын дьон умнуо суоҕа, сыаналыахтара. Дьону бэйэҕэр тардаҕын, ол эрээри наһаа итэҕэйимтиэ буолума, угаайыга киирэн биэриэххин сөп. Балыктар. Үлэлэрин улартар баҕалаах балыктарга табыгастаах кэм. Бу сэттиэлэҕэ бэйэҕин көрдөрүөҥ, өрүү дьон ортотугар буолуоҥ. Онон өрөбүллэргэ чөлгөр түһэр гына ханна эрэ сырыт, үгүстүк дьаарбай. Саха тылын кэрэтин иҥэриммит, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит кылыһахтаах тойугу үйэтитэр уонна тарҕатар күрэҕи биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Толору тойук дьэ бу буолла диэххэ. Күрэспит олох тыҥааһыннанан иһэр. Биһиги ханаалбытыгар Кыайыы тойуга. Эһиги пысырынаргытынааҕан иһитиннэрэбин, үтүө сырдынан Хаҥалас улууһун булгунньахтааҕар Эрчим хаалыктаах хаамыы түмсүүгэ бэтэрээннэр республика күнүн 16 буолан күргүөмүнэн хаамыынан бэлиэтээтибит. Чэгиэн чэбдик буоларгытыгар баҕарабыт Александра Павлова сонунун үллэстэр. Күндү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Аҕа дойду улуу сэриитигэр Саха сирин саха ньургун уолаттара саллаат сиэрэ синьиэрин кэтэн тус арҕаа барбыттара, Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммуттара, хорсуннук сэриилэспиттэрэ, дьоруой үрдүк аатын ылбыттара. Бүгүн Түгэн кэрэһитэ рубрикабытыгар аатырбыт буойуттар Сэбиэскэй Союз дьоруойдара Николай Николаевич Чусовской уонна Николай Саввич Степанов тустарынан көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсырданан күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар хас да тыһыынчаттан тахса саллаат үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадаҕа кыһыл көмүс сулуска тиксибитэ. Олор истэригэр Саха сириттэн 24 хорсун буойуттар Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын сүкпүттэрэ. Бу көстөр түгэҥҥэ эһи көрөҕүт Сэбиэскэй Союз Дьоруойун, гвардия майорун, Ленинскэй оройуонуттан билиҥҥитэ Ньурба улууһуттан төрүттээх Николай Николаевич Чусовскойу. Николай Николаевич 1944 сыллаахха ыам ыйыттан сэриилэспит. Бастаан утаа үһүс Украинскай фроҥҥа, онтон бастакы Белорусскай фроҥҥа аатырбыт ахсыс гвардейскай армия 57 стрелковай дивизиятын 172 стрелковай батальонун хамандыырынан кыргыһыыларга кыттыбыт. Батальон Молдавия, Украина, Польша сирдэрин босхолооһуҥҥа хорсуннук сэриилэспит. Майор Чусовской хамаандалыыр батальона 1945 сыл муус устарыгар аатырбыт Зияловскай үрдэллэри тоҕо көтүүгэ сураҕырбыт. Хамандыыр бастакы ударнай бөлөҕү салайан, өрүһү туораан, батальон туоруурун хааччыйбыт. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1945 сыл ыам ыйын 31 күнүнээҕи ыйааҕынан батальонун саталлаахтык хамаандалааһынынан өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, геройдуу быһыытын иһин гвардия капитана Часовской Николай Николаевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата иҥэриллибит. Онтон бу кинилиэнтэ түгэнигэр эһи көрөҕүт, Бүлүүтээҕи педагогическай училище преподавателэ Марк Михайлович Михайлов 1975 сыллаахха Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Саввич Степанов туһунан уһулан хаалларбыт любительскэй киинэтин. Николай Саввич Степанов Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Бүлүү улууһун Хампатыттан 1944 сыл бэс ыйын аҕыс күнүгэр ыҥырыллыбыта. Чита уобалаһыгар 91 стрелковай полкаҕа сулууспалаабыта. Алтынньы ыйга Харанор диэн сиргэ тиийэн, биир ый байыаннай үөрэҕи ааһан, ахсынньы ый сэттэ күнүгэр тылланан туран арҕаа фроҥҥа аттаммыта. 1944 сыллаахха Киев куорат арҕаа туһаайыытынан сэриилэһэр армияҕа тиийбитэ. Украинскай фронт төрдүс танковай армиятын сэттис механизированнай корпуһун 45 биригээдэтин бастакы батальонун байыаһа буолбута. Бергенни кытар буолан станковай пулемет отделениетын хамандыырынан анаммыт. Украинаны, Молдавияны босхолоһон Румынияҕа, Венгрияҕа, Австрияҕа, Чехословакияҕа тиийэ сэриилэспит. 1944 сыллаахха кулун тутар 11 күнүгэр станковай бүлүмүөтүн икки бочка үрдүгэр олордон баран уот ардаҕа аннынан бу көрүһү туораан өстөөҕү кыдыйан сэбиэскэй сэриилэр өрүһү туоруулларыгар кыаҕа биэрбитэ кыайыыны хааччыйбыта. Бу холобура суох хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатыгар түһэриллибитэ. Ол эрээри ону Кыһыл Сулус уордьанынан солбуйбуттара. Кыайыы күнүн Чехословакия киин куоратыттан Прагаттан 30 километрдаах сиргэ көрсүбүт. Салгыы Илиҥҥи сэриигэ кыттыбыт. Өр сылларга Бүлүүтээҕи лесхозка таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр иҥэриллибит. Ону бэйэтэ Москваҕа Кремльгэ баран турбут. Сүүрбэччэ мөлүйүөннэн дьон хаанын тоҕон туран Улуу Кыайыыны кыайыыга мин отто кыайыы иһин биир хаапыла хааным маннык үрдүктүк сыаналаммытын биир-икки тылынан быһааран махтанар кыаҕым суох диэммин Этэн туран, ол правительствоҕа Горбачевка, президент Горбачевка махтаммытым. Уонна оттон мин саллаат буолан, солдатскай таҥаһы таҥнаммар бирисээгэ биэрэн бараммын андаҕар биэртим. Ийэ дойдубун биир хаапыла хаан хаалыар диэри көмүскэһиэм диэн. Оттон билигин бу историческай саалаттан иккис андаҕарбын биэрэбин. Бу улахан наҕараада чиэһин өлүөм мүнүүтэ хаалыар диэри чиэстээхтик илдьэ диэн. Хорсун хоодут бойуттарбыт төрөөбүт алаастарга кыайыы көтөллөөх төннөн, ээлээх олоҕу тутууга бэйэлэрин харыстаабакка үлэлээбит, инники күөҥҥэ сылдьыбыт дьоруойдарбыт ааттара өрүү ааттана, уруйдана, айхаллана турдун. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Сааскы кус олорон кэпсэтэбит ол курдук студиябытыгар экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин булка уонна бултаныллар кыылы-сүөлү харыстааһыҥҥа департаменын салайааччытын солбуйааччы Егор Дьяконов. Ыдьыттары үтүө садана. Үтүө садана. Дьэ, дьон-сэргэ билигин Сааскы куска хорох-хорохтор кустуу таҕыстылар, хорох-хорохтор сезон арылларын күүтэ сылдьаллар. Онтон булт сезона зоналарынан болдьоҕун быһааран кэпсээрэ. Оттон биһиэхэ бу Саха сирин ыйааҕынан, оттон бу туох Ил Дарханын ыйааҕынан параметр охоты диэн бар, сроки охоты. Онон биир бу сааскы именно бултааһыҥҥа 11 зонаҕа арахсан турар. Онон биир сүрүн зонабыт диэн оттон бу южные районы уонна туох центральный районнар буоллаҕына бу куһун болдьоҕо ыам ыйын он биирис күнүттэн ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри буолар Бүлүү бөлөхтөрүн киэннэрэ буоллаҕына оттон ыам ыйын он төрдүс күнүттэн ыам ыйын сүүрбэ үс күнүгэр диэри буолар уонна оттон били хоту районнар бу холобура араастаах зоналарынан арахсар холобура Кэбээйи оройуонугар туспа зона турар ол курдук буоллаҕына ыам ыйын тохсус күнүттэн ыам ыйын уон ахсыс күнүгэр диэри холобура Үөһээ Халымаҕа вообще ыам ыйын бэһис күнүттэн ыам ыйын уон төрдүс күнүгэр диэри көҥүллээх. Онон ити бу ыйыллыбыт сроктар иһинэн кинилэр оттон куһу, хааһы уон хонук бэриллэр, куһу, хааһы бултанар көҥүллэнэр. Онон ити таһынан биһиэхэ буоллаҕына бу муус устар хүбэ бэһис күнүттэн подсадной куһу подсадной куһунан бултаһан хаҕылынна. Оннуттан эмиэ бу мас көтөрүгэр эмиэ туспа болдьох бар. Ити ыам ыйын сэттис күнүттэн ыам ыйын он алтыс күнүгэр диэри. Һэ онуттан ыҥырар кустааҕы бу ый хүбэ бэһистэн көҥүллэннэм подсадной кустаах. Подсадной диэн. Эһиил маннык хатланыа да. Оттон эһиилги сылы, оттон билим буллаҕына российскай саҥа Россияҕа буллаҕына о внесении изменений правил охоты Минприроды Российской Федерации оҥоро сылдьар. Ону оттон буллаҕына итиннэ саҥа редакциянан биһиги көрөрбүтүнэн бу регион эмиэ ити зона, зона курдук бу обычный куһу бултааһыҥҥа курдук эмиэ зоналарынан в зависимости от предложений Совета по охоте ну, районов. Кинилэр кэннэринэн биһиги эмиэ туспа туруорар бырааптанар бырааптанабыт. Онон оттон эһиги сылга уларыйан сөп болдьох. Сөп онтон куһун ырар ити угуйар электронный моноктор баллар дии. Бұны боболлор, бобоҕут. Ол эрээри атыыга баар дии тоҕоннуй? Ата бу хомойуох иһин бу ити электронный монок туһанааһынын буллаҕына дии именно бу бул тараха кунугар баар применениета дии. Каан баран буллаҕына ити хокон өттүттэн көрдөххүнэ четкай буллаҕына оборот өттүгэр холобура торговля ити атыы кутуу өттүгэр холобура бу таһыттан да кэллэрээһиҥҥэ таможня да өттүттэн бобуу хаайыһуох ол иһин буоллаҕына пока бу хокон бэйэтэ итинник конкретно четко холобура атыытын маҕаһыыннарга атыытын бобуон итинник пока реализацияны турар оттон. Оттон электронный моноктор иһин биир били фотоохотаҕа да туһаныаххын син, үөрэнээһиҥҥэ да туһаныаххын син, онтон били научных целях эмиэ туһаныллара көҥүллэнэр. Ол иһин пока итинник курдук. Эм онтон урут сааскы кус көҥүлүн күһүн эмиэ биэрэллэр этэ. Быйыл хайдаҕай онтука да? Оттон биһиэхэ ити биири этиэм этэ. Ахсынньы ыйга былырыын Саха сирин сокуонун 11 статьятыгар буллаҕына кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Онон заявитель почти сылы быһа бу разрешение ылар көҥүллэнэр. Ол курдук оттон бу саҥа сезоҥҥа санатар буоллахха, от ыйын бастакы күнүттэн уже көҥүллэр бэриллиэхтэрэ уонна оттон эмиэ онну кытта тэҥэ эмиэ сааскы кус болдьоҕун эмиэ тэҥҥэ хоруллар. Сөп уонна бу хаас кырдьаҕаһы тытааҕыны бултуурга эмиэ көҥүл биэрдигитти. Манна кимнээххэ лицензия биэрэҕитий? Отон тытааҕыны бултааһыҥҥа буллаҕынан эмиэ туспа бу сааскы түөр уруккаттан болдьохтоох. Ол курдук мус устар хүрбэ күнүстэн туох бэс ыйын онус күнүгэр диэри Онтон буоллаҕына онон разрешениены e-якутия.ру через республиканский портал суруттарыҥыт ылыаххытын сөп. Онтон наличиеҕа квотаҕа баар буоллаҕына. Сөп. Биэхэ көрөөччүбүт кыттыар, ол курдук подсаднойдаах буоллахха манчык манчык көҥүллэммэт дииллэр дии. Онтон ити кырдьык дуо дииллэрэ. А то бу кэлин күннэргэ соцсети адьахай тарҕаммыт информация. Онуттан биһиги бу Минприроды эмиэ ити исполнителлары кытта эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Бу оттон кинилэр этэллэринэн бобуулаах диэн сөп. Оттон гынан баран бу пункт ну правила охоты пункт 47 диэн бар, 49 пункт. Итинэн буоланыттан охота на селезную уток в весеннее время разрешается с применением подсадной утки диэн дии. Уонна и и чучелами уток. Соответственно буоланыттан биһи көрөрбүтүнэн тамиханаабар бу кус чучелатын тон манчуктары туһанар көҥүллээх. Сөп онуттан көрөөччүлэргэ сөтөгөр санатыахха сезон арыйытыгар булчуттар кыратык тэп гыннараллар диye. Онно не олороннор сааларын тутталлар, онно итини отой хэптээх курдук ханыыллар, ону билигин бу аһыы утаҕы иһэн баран кустуур отой күскэ бобуллар. Ол туһунан өссө биирдэ көрөөччүлэргэ санатыахха. Отон эти закон об оружии уларытыы киирбитэ ыраатта. Уже мин өйдүүрбүнэн бэһис талтыс тыһылыгар барда. Онуттан эмиэ эти холобура саа это туох буолла дии. Средства были ну осынан были туох кутталаах. Онон буллаҕынаттан ити туоҕу арыгы иһэн баран, аһыы утаҕы иһэн баран сааны туттар булгуччулаах. Оттон закон об оружии өттүттэн көрдөхүнэ бобуулаах. Сөп. Иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Оннуттан хайатар даҕаны хаассы куска көрөөччүлэр бир лицензията ылыҥ, браконьердаамаҥ, хокунунан кустуоххайыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэр бит бэр кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эйигини биргэ буолуҥ, ыраатымаҥ. Эфиргэ сонуннар студияға Алексей Борисов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Вице-премьер Уһук Илиҥҥэ бэрэсидьиэн боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутин 2028 сыл кэннэ Уһук Илиҥҥэ эбии төлөбүрү уһатар туһунан иһитиннэрдэ. Бу төлөбүр Уһук Илиҥҥи регионнарга уот төлөбүрүн намтатарга туһуланар. Санаттахха, олунньу ыйга буолан ааспыт Россия Судаарыстыбаннай Сэбиэтин энергетикаҕа хамыыһыйатын мунньаҕар Илиҥҥи регионнар сайдыыларын министиэристибэтин салайааччыта Алексей Чекунков бу төлөбүрү 2035 сылга диэри уһатарга этии киллэрбитэ. Хамыыһыйа салайааччыта Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев бу этиини өйөөбүтэ. Дьокуускайга сыллата ыытыллар «Новая игра» диэн хакатон күрэҕэ түмүктэннэ. Күрэх видео халыыптаах оонньууну оҥорууга ыытыллан 205 солкуобай кээмэйдээх бириис туруорулунна. Кыттааччылар эксперттэр күрэҕи сэргэ лекциялары иһиттилэр, хамаандалар бырайыактарын оҥорон дьүүллүүр сүбэннигэр көмүскээтилэр. Кэскиллээх бырайыактары бөдөҥ спонсордар өйүөхтэрэ. Тоҕуһун урбаанньыктары ыҥырбыппыт. Манна кинилэр кэлэн бэйэлэрин идеяларын, бэйэлэрин проекттарын эксперттэр иннилэригэр кэпсээбиттэрэ. Хас биирдии проекка Хэттон проект истибиппит, хас биирдии проект биирдии эрэ мүнүүтэлээх этилэр. Онно даже успейдааннар бэйэлэрин идеяларын кэпсээн бастакы этабы хүрбэт үт предприниматель ааспыта. Ол хүрбэт үттэн бүгүн бу финалга кэлэн бары кыттыыны ыллылар. ГТО бэлиэлэринэн 200 кэриҥэ киһи наҕараадаланна. Ол курдук республика күнүгэр доҕордоһуу болуоссатыгар ГТО бэлиэлэрин туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ ыытылынна. Бу бэлиэлэри ГТО бары нуормаларын ситиилээхтик туттарбыт дьон ыллылар. Наҕараадалааһыҥҥа Россия геройдара кытыннылар. Билэргит курдук биһиги Сахабыт сиригэр 100 тыһыынчаттан тахса киһи ГТО сайтыгар регистрациялаах, онуттан сыллата ГТО нормативын туттарыллар. Дьон-сэргэ билиэхтээх бу маннык ГТО нормативтарын туттаран бэйэтин бэлэмин, бэйэтин кыаҕын оннуттан бүгүн бүгүн кэлэн маннык бырааһынньык тугугар күнүгэр ылаллара кинилэргэ сүрдээх үөрүүлээх буолуоҕа диэн этэбин. Республика болуоссатыгар өрөгөйдөөх күн чэрчитинэн бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолла. Тэрээһиҥҥэ айар коллективтэр, биллиилээх ырыаһыттар кытыннылар. Республика күнэ дьону-сэргэни түмэр, сомоҕолуур, дойдуга тапталы киэн туттууну иҥэрэр бэлиэ күн буолар. Биһиги ааттаах убайдарбыт санааларын түмэннэр дьэ барытын бу оҥорон кэбиспиттэрэ. Бу кэлэр кэнчээригэ сахалар уутуйан үөскээн сирдээх-уоттаах булуҥ диэн манна тэринэҥҥит эһиги уһун үйэлэргэ сахалар баар буолуҥ диэн эппиттэрэ наһаа үчүгэй булбатта. Суолбутун ыйан биэрбит бу былаахтаах ортотугар күннээх сүрдээх элбэх массыына айанныыр, сүрдээх элбэх эдэр ыччат тута сылдьар. Онно киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Сатамматаҕын даҕаны сатыыр курдук гына барыта хайдара санаатыгар ойууланан тахсан кэлэр эбит. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Степан Иннокентьевич Васильев, Молотов аатынан колхоз бэрэссэдээтэлэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Степан Иннокентьевич Үөһээ Бүлүү оройуонун Туобуйа нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахтан төрөөбүт нэһилиэгэр колхозка үлэлии сылдьан 1944 сыллаахха Кыһыл Армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллыбыта. Оттон дойдутугар төннөн, Үөһээ Бүлүү оройуонугар Молотов аатынан үүт собуотун пиэримэтигэр үлэлээбитэ. Кэлин 1947 сылтан бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Бу сылтан кини салайар колхоһа инники күөҥҥэ бастыҥнар ааттарыгар киирбитэ. Икки сыл иһигэр 208 хороҕор муостаах 320 төбөҕө тиийэ элбээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыны сайыннарыыга үгүс болҕомтону уурара, онон кини салайар колхоһа 1997 сылга 61 биэттэн 61 кулуну ылбыта. 1905 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын оскуолатыгар колхоз салайар кадрдарын бэлэмниир үөрэҕи бүтэрэн, Үөһээ Бүлүү райкомугар тыа хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ону таһынан СССР үһүс ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан талыллыбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл от ыйын 30 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнүн бэлиэтиибит. Онно анаан Уһалдан улууһун хореографтарын ассоциацията Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа автор Ульяна Ноговицына, таҥан оҥорооччу, ыытааччы Александр Гоголев, устааччы Алексей Габышев үҥкүү хайа баҕарар спорка олук уурар диэн биллэр-көстөр спортсменнарбыт кыттыылаах видео устан ыыппыттарын, сюжет оҥорон ыыппыттарын көрүөххэйиҥ. Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа. Үҥкүү уонна спорт бу икки тус-туһунан хайысхалаах эйгэлэри туох ситимниир эбитий? Биллэн турар, иккиэннэригэр эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуу ирдэниллэр. Онтон спортсмен уонна үҥкүүһүт туох ситимнээхтэрий бэйэ-бэйэлэрин кытары диэммит биһиги туоһуластыбыт Тыгын оонньууларын кыттыылаахтарын кытары. Тыгын бэйэм үҥкүүннэн оскуола оскуолаҕа киириэхпиттэн Москва класстан дойдубар Кэбээйи Мустааҕар Сайдынан диэн ансаамбылга аҕам салалтатынан үҥкүүлээн саҕалаабытым. Утумнаахтык. Онтон кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүбүн диэххэ. Оскуола Үнээдьан Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ музыкальнай школаҕа дьоммун иккис класстан Кылыҥкай ансаамбылы бүтэрбитим. Уонна иккис улаатан баран Дружба ансаамбыла эмиэ бүтэрбитим. Онон миэхэ получается икки ансаамбылга үҥкүүлээбит курдук буолар бүтэрбит курдук. Үҥкүүнү мин оскуолаҕа дьоммун ансаамбылга дьарыктаммытым бile сахалыы ансаамбыллар. Хойутаан киирбитим үҥкүүгэ. Оҕо дьоммун хайаабытым, онтон бырахпытым. Онтон буоллаана улахан кылаастарга үҥкүүнэн дьарыктаммытым. Үчүгэйдик. Ону Франция бараачыппыт үҥкүү тугунан. Биэнэ уоллаана сахалыы народнай үҥкүүлэр. Бэйэбит бэйэбит сахалар именно өрө тутар үҥкүүлэрбит этэ. Оттон үҥкүү ол оҕото Хин биир физическая активность буолла дии, физкультура буолла хин биир. Оннуттан осайынан холобур мин бэйэм спортсмен буоларым быһыытынан миэхэ элбэх гибкость буолууну, координация өттүгэ выносливай былчыҥҥа туһалаата диэхпин баҕарабын. Үҥкүү диэ. Онтон уол оҕо тэтим биэрэр, активность биэрэр, атах дьарыгын биэрэр, ырыа истэргэ үөрэтэр, так, так, Хатаан истэргэ табарга үөрэтэр. Ону курдук осайна туһалаах. Киһи син биир активно физически сайдар. Короче, синхронность бар була. Баягын телоған жүсүгү үөрэнэҕин. Физический интеллект осайна киһи сайдар. Спортсмен киһи обычно туох булар. Хасайга эмит телоған кытыксаамы. Ол үкүме туһалаах ян. Көрөгө курдук манна Алексей Уваровскай бары билэр бөҕөспүт Дыгын чемпиона. Кини бэт үҥкүүт аҕата буоллаана үҥкүү Хороегорова. Ылан көрдөххө, бу например это бу кэнэҕэски кэлэр ыччаппытыгар холобурду. Артем Дьяконов Дыгын призера Кэбээйиттэн сылдьар. Эмиэ үҥкүү үҥкүүт. Мин үҥкүүппүт. Уонна бу манна сылдьар оҕолортон иһин биир элбэх киһи чортон киһиттэн аҥара үҥкүүлээбит буолуон сөп. Тон ойча эппитин курдук уол оҕо барытыгар дэгиттэр буолуохтаах. Онтон күнүнэн эмиэ дьарыктанан иһин биир үөрэҕи кытта, спорду кытта Онон музыкальнай өттүн үҥкүүнү, ырыаны даҕаны дьөрөлөөн сылдьыахха сөп холобура. Мин оннук таҕыстыбыт. Мин эрэ уота элбэх уол манна спортсмен уолаттар оннуктар. Онтон үҥкүүнэн дьарыктанан диэн ыҥырабын. Оттон уопсайынан мин здоровый образ жизни пропагандируйдугун, онон уопсайынан любой активный көрүҥү төбөлүүбүн. Үҥкүүнэн бастакы утаран, онтон спордунан, спордунан эмиэ бастакынан, отон любой көрүҥүнэн. Уопсайынан Активно буолханада холура тотехаби. Ага, хамсанан хаян кыттан иһэ ханада барамна. Күнү сөбүлээн, күнү дьаттанан баҕа буола буола кэлин даҕаны буола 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 диэн кыраатын. Мен холобурда үҥкүү уонна миэхэ именно атах күүһүм биэрбитэ. Кыыра-кыыра хаҥаттан хаҥа дубль сыа барда, сыа барда ол. Күҥҥэ сүүстэ да хатылыаххына, холоду ол биир дьиэрэ кэлгит. Ол иһин буоллаҕына бу икроножнай быччыҥнарын холобурду күүскэ хайдаллар уонна бу стопа диэн баар буолар. Ыстыныктар ити чэпчэки ойолор диэди. Ити барыта атах күүһэ. Ол иһин атаҕынан дьарыктанар туох дьарыкта. Именно атах онньуута. Үҥкүү да буолун, сүүрүү да буолун. Киһини атаҕын олоҕу үчүгэй оҥороллор. Бары сэбээстэхтэр. Ол иһин хаһан баара киһи атаҕа күүстээх буола туу баар этиһэр. Любой киһи. Ол иһин үҥкүү Бу именно начальная стадия диэх қояды. Оскуола оҕолоругар. Дьиэрэҥкэйдээн, үттү буурдаан, куобахтаан, атаххытын хайыннаран дьэ уонна спорка бараҕыт. Уонна көрүҥҥүттэн отой үчүгэй буолар, мааны буолар. Махтанабыт. Үҥкүү хайа баар спорка олук уурар диэн. Оннук. Спасибо. Дьонон күндү доҕоттор, көрбүккүт курдук, үҥкүүнэн дьарыктанар киһи спорт эйгэтигэр эмиэ сайдар, эбиллэр, кыахтанар эбит. Онон бука барыгытын үҥкүлүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт! Бит үҥкүү эйгэтигэр үлэлиир дьону үҥкүү күнүнэн ититик синик эҕэрдэлиибит. Пермнааҕы политехническэй университет учуонайдара эт бырамыысыланнаһын тоҕуһан бырыһыан эт тобоҕун туһалаахха кубулутар саҥа ньыманы тобулбуттар. Чинчийии түмүгүнэн эт тобоҕуттан коллаген, протеиновай булкааһын уонна техническэй сыа оҥорон таһаарбыттар, салгыы оҥоһуу өй кэпсиир. Арассыыйаҕа эти оҥорон таһаарар тэрилтэлэр күн ахсын бөҕү, тобоҕу батарыыга үгүс кыһалҕалары көрсөллөр. Эт тобоҕун күн бүгүн 30 эрэ бырыһыана туһаныллар, онтон атына полигоннарга тоҕуллан сүһүрдэр эттиктэри таһаарар. Сиэрэ водород, аммиак, нитрат үөскээн тулалыыр эйгэни буортулаан дьон доруобуйатыгар уонна айылҕаҕа күүскэ дьайаллар. Бу кыһалҕаны быһаараары Пермнааҕы политех чинчийээччилэрэ дьоҕус оҥорон таһаарар комплекс тэрийэн, эт тобоҕун косметикаҕа туттуллар техническэй сыа, успуордунан дьарыктанар киһиэхэ ирдэнэр аһы оҥорон таһаарар кыахтаннылар. Бу тэрил эт бары көрүҥүн хаттаан оҥорон таһаарыан сөп. Үлэ хас да түһүмэхтэн турар: сырьену мэлийии, күүстээхтик ыган сылытыы уонна бородуукталарга үллэрии. Түмүккэ биир туонна тобохтон 150 киилэ протеин булкааһына, 120 киилэ коллаген уонна бүөҕүн киилэ туһаныллар сыа үөскүүр. Учуонайдар бу оҥоһуллан тахсыбыт бэйэтин туһалаах тутулун сүтэрбэт коллаген мэдисиинэҕэ сүҥкэн суолталааҕын бэлиэтииллэр. Матырыйаал хирургическай имплаҥҥа уорган биопечатигар уонна киһи этэ-синэ төттөрү чөлүгэр түһэригэр туһалаах. Билигин хамаанда чинчийиилэрин кэҥэтэр уонна инвестордары көрдүүр үлэни ыытар. Учуонайдар этэллэринэн, бу ньыма олохсуйдаҕына тас дойдуттан киирэр бородууксуйаны солбуйуон сөп уонна бүтүн дойду оҥорон таһаарар тэрилтэлэрин анал оборудованиенан хаачыйыахтарын сөп буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргиттэн сонуннаргытын ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук, Усуйаана улууһугар Хайыр бөһүөлэгэр муус устар хүрбэ алтыс күнүгэр хаар айан 2025 күрэх буолан ааспыта. Күрэҕи эстрада ырыаһыта Ильдар Ильян саҕалаан ыыппыта. Сүрүн бириистэрэ бастакы миэстэҕэ ыһыарҕа, иккис миэстэҕэ биир бочка бензин, үһүс миэстэҕэ таба тушатын биэрбиттэр эбит. Онон бу Усуйаана улууһугар ыраах хоту сытар улуустарга олох күөстүү оргуйарын биһиги көрөбүт, эһиги онноргутун эһиги онноргутун көрөбүт уонна биһиги биир идэлээхтэрбит, биһиги устар бөлөхпүт Анаабыр улууһугар тиийэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Итиэннэ эр дьон күүһэ, көмүөл норуот күүһэ диэннэр бу Тиит арыыттан сонуннарын үллэстэллэр. Эр дьон күүһэ модун күүс. Тиит арыыга муоста оҥоруутугар хобутунньук буолбуттан бу чубада хаартыскалааннар ыыппыттар. Оннаттан бу саас буолан, сааскы кус, от үлэтэ чугаһаан, сайын буолара чугаһаан, эр дьон дэриэбинэ тыа олохтоохторо бары түмсэннэр уопсай хобутунньуктары оҥороллоро элбээтэр элбээн иһэр, ону киһи көрөрүгэр үчүгэй диэххэ наада. Билигин бэрт кылгас тохтобул, угуйук. Кэбээйи улууһун Чэгдэ нэһилиэнньэтигэр төһө да спортивнай саала суоҕун иһин олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн ыччаттарын спорка уһуйаллары сиһилии кэлэр материалга биир идэлээҕим Аскалон Хеменов кэпсиир. Бэлэмнэннибит! Начали! Свисток тыаһа иһиирээтин кытта тэбэнэттээх оҕолор эрчимнээх эрчиллии кутаатыгар умсаллар. Тренер Афанасий Афанасьевич Атласов 2012 сыллаахха физкультура учууталынан ананан кэлиэҕиттэн Чагда ыччатын күннэтэ дьарыктыыр. Бэйэтэ Хаҥалас улууһун спортивнай оскуолатын бүтэрэн, 25 сааһыгар диэри тустуу эйгэтигэр үлэлээн, үгүс ситиһиилэнэн билиитин-көрүүтүн оҕолорго иҥэрэр соруктаах. Хара көлөһүнүн тоҕон ылбыт сүүһүнэн ахсааннаах күлүмүрдэс мэтээллэрэ эдэр көлүөнэни күүстээх санааҕа угуйардыы биир эркини толорон тураллар. Бэйэм сөбүлээн туттар приемнарбын көрдөрө сатыыбын. Дьиҥинэн прием ынырык элбэх. Бэйэм сөбүлээн туттар приемнарбын көрдөрө сатыыбын. Билигин отто основно алларааннан ити японецтар курдук алларааннан киирэ сатыыбыт. Хонноҕун оттон охсон, тэлэхтээн, миэлниссэ. Оҕоҕо хатанарыттан эмиэ көрөр буллаах дьэ айылҕатыттан. Аа, Оҕо иһин биир индивидуальный атын-атын ким эрэ Боросковай, ким эрэ аллараанан тустар. Күн бүгүн тустууга 30 оҕо уһуйуллар. Икки сменанан арахсан сэттиэлэҕэ алтата иккилии чаас дьарыктаналлар. Хомойуох иһин сэлиэнньэҕэ спортивнай саала да, оскуола да дьиэтэ суох буолан, бэйэ күүһүнэн иччитэх турар дьиэни уларсан, оҥостон, толорутук хааччыйан туһаҕа таһаарбыттар. Манна нэһилиэк баһылыга Айыл Сидельников улахан өҥөлөөх. Аймахпыт дьиэтэ буолар. Ону ыйытан уларсан төрөппүттэр диэн бары бэйэбит күүспүтүнэн оҕолорбутунан дьарыктыаххайын диэммин туппуппут бары. Төһө да услуобуйа уустугун иһин олохтоохтор бу дьиэни Коркинныы саала диэн ааттыыллар эбит. Саныыр буоллахха, улуу тренер Дмитрий Коркин маннык курдук дьиэттэн Олимпиада чемпионнарын иитэн таһаарбыта. Ол иһин да буолуо, дьарыктанар оҕолор модун санаалаахтар. Холобура, үһүс кылаас үөрэнээччитэ Айтал Сидельников Олимпиада көбүөрүгэр тахсар баҕалаах эбит. Бэйэм баҕагабын. Миэстэлэһээччиҥ туохха? Улууска, республикаҕа? Миэстэлэһээччим. Хаһыс миэстэ буолааччыгына? Үһүс, иккис буолааччым. Республика. Республикаҕа диэ? Улууска бастааччым. Биирдэ бастаабытым. Хаста да миэстэлэспитим. Улахан дьарыктан кэлэр, чэпчэкитик вообще кэлбэт. Ньургуна Ноговицына тустууга 10 сааһыттан эрчиллэр. Билигин кини сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Аҕыйах сыл иһигэр бэйэтин көрүҥэр улахан көрдөрүүлэри ылары ситистэ. Былырыын первенство республики чемпионнаан кэлбитим. Онно ити саас Игорь Баторов үһүстээн кэлтим. Ахсыс кылаас уолана Байдам Егоров тустубута алтыс сылыгар барбыт. Кини этэринэн спорт киһиэхэ характеры уонна бэйэни сааһыланыыны күүһүрдэр. Бастаан боксаҕа сылдьар этим. Онтон хайда эрэ сөбүлээтэҕим боксаны уонна тустууга киирбитим. Тустууга киирэн баран бастакынан хараҕа киирбитим кэннэ күрэхтэһэ барбыппытыгар миэстэлэспэтэҕим. Онтон элбэхтэ дьарыктанан баран миэстэлэһэр буолбутум. Тренер Афанасий Афанасьевич бэлиэтииринэн, характер элбэх дьарыктан эрэ буолбакка, элбэх күрэхтэһииттэн кэлэр. Төһөнөн элбэхтэ хоттороҕун, соччонон кыайыыга дьулуур улаатар. Оҕолор уһуйааччыларын ыллыктаах санааларын ылынаннар, үгүс ситиһиини аҕалаллара, спорду таптыыллара элбэҕи этэр буолуохтаах. Онон бары күүһү түмэннэр, инникилэригэр элбэх эрэли, үгүс соругу туруораллар. Инникитин оттон Дальний Восток чемпиона кэлэрэ буоллар диэн. Күн аайы күүскэ дьарыктанабыт. Дьарыктанахпытына ситиһии кэлиэ диибин. Үчүгэй зал туталлара буоллар условиябыт өссө тупсуота, результаппыт өссө үчүгэй буолуота дии саныыбын. Ол иһин отто баҕа санаам зал тутуута билигин. Аскалон Семенов, Андрей Скритов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Саха тылын кэрэтин иҥэриммит, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит кылыһахтаах тойугу үйэтитэр уонна тарҕатар күрэҕи биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Толору тойук дьэ бу буолла диэххэ. Күрэспит олох тыҥааһыннанан иһэр. Биһиги ханаалбытыгар Кыайыы тойуга. Күндү көрөөччүлэр бит ааспыт чэппиэргэ биһиги оҕолорбут Марита волейбол оскуолатын иитиллээччилэрэ Кытайга бараннар иккис икки үһүс миэстэ буолан кэллилэр. Онон кыргыттарга, уолаттарга иккиэннэригэр үһүс миэстэ буолбуттар. Манна биһиги студиябытыгар волейбол оскуолатын Марита волейбол оскуолатын салайааччыта тренер Анатолий Татаев уонна Марита волейбол оскуолатын иитиллээччилэрэ Эдита Куркутова уонна Денис. Захаров ылдьыттыллар. Үтүө саданан. Үтүө саданан. Басатан туран улахан этиигитинэн итити эҕэрдэлиибит. Дьэ, тренер Андрей Анатолий Евгеньевич, бэйэҥ оттон бу Россияттан хахайырын бу Марита оскуола баран кыттан кэллэ диэтин. Би бу аспыт чемпионга кэлиппит көрөхтөөн. Би бу Кытай куоратыгар Харбиҥҥа международный турнирга бастакытын буолар күрэххэ ыҥырбыттара. Онно тонна уолтарбытыгар алта команда баара, кыргыттарбытыгар түөрт, уонна уолтарбыт биэстэ оонньооннор үһүс миэстэ буоллар, кыргыттарбыт үстэ оонньооннор, э, биэстэ оонньообуттар кыргыттар эмиэ, уонна үһүс миэстэ буолбуттара. Онно биһиги Харбин провинциятын кытары оонньоон кэлбиппит. Ол кэттэн кэнники сотрудничество буолуохтаах. Онно эһиги уже көрөхтүүгэ ити правительственный уровеньга тахсар бу көрөхтүүбүт. Ол аата Россияттан, бу бүтүн дойду үрдүттэн, хахайарыттан эрэ баран командагыттан кэллэ. Биһиэрэ барбыт, аныгыскаттан уже бу Дальний Востоктан Хабаровский край, Уонна Московскай область эмиэ диэхтээх. Дьэ эдьиитэ бэйэҥ ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕиний, хаһыс кылааскыный, волейболунан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Мен Дьокуускай куорат лицейигэр онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Марита волейбольный клубка төрдүс сылбын дьарыктана сылдьабын. Онтон волейбол эйиэхэ бэйэҕэр тугу биэрэрий? Волейбол, оттон доҕордор бастакы дьарыктарга кыргыттары кытта кэпсэтэн, билсиһэн, син биир улахан баай оруолу оонньуур. Сөп. Денис, бэйэҥ ханна оскуола үөрэнэҕин? Мин Антон Бирус оскуола үөрэнэбин. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ. Оге. Оге, тарач. То волейбол, а? Онуттан Денис, Кытайга бараҥҥын дьэ Кытай уолаттарын кытары күрэхтэһэн кэллэҕиҥ дии. Хайдахтара эбит диэн аатыгын. Ата бастаан көрөн тоох сойбупут тоох жестко дисциплинированнар аны тоох то күүстээхтэрин өйдөөппүт ото биирдэ оонньоон баран хин онньуха эптэн оонньооппут аа үчүгэйтилэр. Дьэ онуттан Анатолий Евгеньевич Кытайга бу Харбиҥҥа эһигини хайдах ыҥырдылар эбитэр бэйэҕит айаапка түһэрэҥҥит баран кэллигит дуо? Бэйэбит заявка түһэрэн биэриппит. Биир доҕорум Кытайы кыттара үлэлиир. Ол кини билэр дьонугар таххан бу маннык көрөхтүүгэ приглашение ылбыппыт. Аны этэҥҥэ кыттан кэллибит. Оттон тренер киһи быһыытынан атын омук, атын дойду волейболга бэйэтэ ыытар стилэ, дьарыктыыр стиллэрэ эҥин хайдах эбит ону бэлиэтии тугу эмит бэйэбитигэр тобулан ылыахпытын эпэбит да. Оттон осунан эти азиатский волейбол диэн буолар дии. Кинилэр биһи кинилэр үс күн дьарыктаммыппыт бииргэ. Уонна олорбор кинилэр защитаҕа үлэлиилэр эбит күскэ уонна ОФП-га бары уһун баайалар эбит кытайдар. Бэккэ физически тосунан подготовленнар да кыргыттар да уолаттар даҕаны бары улахан баайалар уонна выносливый баайалар. Биһини да тэнээдэххинэ олох лаппа күстээх курдуктар этэ. Онтон оонньуубутугар баҕана биһи оҕолорбут до последнего оонньуулар. Онно билигин киирсэммит характербытын көрдөрөммүт томуннук кыайыылар. Оччоҕуна биһиги ордук уратыбыт туохха бүттэн хадыгына бэйэҥ? Биһи уратыбыт диэн атака Оны блок эбит биһиэнэ. Ити бэккэ үлээтэ. Ол тренердэр бэйэлэр кэсиппиттэрэ. Онно еще бай переводчик киһилээтибит чүөчэ Наталья. Онно кини бартын баһаара кэпсэтэн ити биир тыл булбуппут. Эмон оттон көрөөччүлэр көрөн олороллор, төрөппүттэр даҕаны көрөн олороллор. Оҕотун Марита волейбол оскуолатыгар биэриэн баҕалаахтар ханна тиийэллэрий, ханна дьарыктанаҕытый, хайдах оҕолору сүүмэрдээн ылаҕытый, интириэргээбиттэрэ буолуо. Аата биһи туохха два гиска тахсыахха сөп социальный сетьтэргэ барбыт ол через тугунан заявка барыахха сөп но уже предварительно тоже киирэҕэ сайын Тохпут саҕанар сборбут кыракый оҕолорго летний лагерь, онтон уже Харбиҥҥа сбор буолуохтаах. Ээ. Оннуттан эмиэ. Оннуттан Марита волейбол оскуолатын тулаларын көрсүтүөххэ. Оҕолору хас саастарыттан дьарыктыгытый, хас бөлөхтөөххүтүй, хас тренердээххитий? Биһи оҕолору оттон быйыл Төрдүс класстан 2-13 сыллартан 11 класска 2-7 сылларыгар да дьарыктыбыт. Биэтон үөрэнээччилэрбит 5 үчүгэй кудуктар, үс буоламмыт үлэлиибит. Раһаны заларга, бу Утум плюс залыгар баарбыт, Самородок, Агуту, ол киһи ити үс залынан дьаммыт үлэлиибит ба. На бу Кытайга бу апрель ыйбыт тох күрэх бөҕөтө. Кыракый оҕолорбут 13-14 сыллаах оҕолорбут билигин лесовозка бараннар тоҕус командаттан бэһис миэстэ буолбуттара. Билигин бу Хабаровскайга бааллар, сарсын куоракка кэлэллэр. Уонна бу биир Кытайга барыахпыт иннинэ уонна 12-13 сыллаах оҕолорбут эмиэ Хабаровский куоракка бараннар күрэхтэһэн кэлбиттэрэ. Сөп. Эдиитэ бэйэҥ оттон кытай кыргыттарын кытары күөн көрүстэҕиҥ дии. Онтон хайда эрэ бэйэҕэр маннык эрэл нуччалыы тахха уверенность диэххэ. Бу бастакы ыһырыҥ булар да граница нөҥүө атын куораттарга күрэхтэһэ барарыҥ? Күрэхтэ барарым эмиэ бастакы, аха. Кытай кыргыттарын кытта переводчигынан билсиһэн, кэпсэтэн, сэмэй баайты көрсүбүттэрэ биһитинэн кыргыттар. Дьарыктанарбытыгар эмиэ кэпсэтэ, мэниктии дии курдук ырыттыбыт. Ол иһин ити биэс күн ааста. Онуттан түгэнинэн туһанан диэххэ, биир бииргэ үөрэнэр оҕолоргор, дьүөгэлэргэр, доҕотторгор, төрөппүттэргэр эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Подругаларбар, кыргыттарбар улахан приветы тиэрдэбин. Төрөппүттэрбитигэр, тренербытыгар, маннык баран кэлбиппитигэр улахан махталы тиэрдиэхпин баарабын. Денис эмиэ бэйэҥ эҕэрдэҕин, махтал тылларгын. Төрөппүттэргэр тренер бар, табаарыстар бар, которые то за меня ыалдьыбыттара. Улахан махталы тиэрдэбин. Сөп, оттон Анатолий Григорьевич сүрүн күүс, сүрүн көмө өйөбүл биллэн турар төрөппүттэр уонна аймахтар буолаллар буоллааччы. Онук бии мен төрөппүттэрбэр махтаныам этэ. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр поддержкалааннар биһи бу Кытайга баран кэллибит. Онтон ону курдуктан дальше суолбутун арыйдыбыт. Онон дальше уже кыракый даҕаны поколениеларбыт уже күрэххэ барар буолуохпут. Сөп, инники планнаргыттан кыратык даҕаны бу бэлиэр Харбиҥҥа бараҥҥыт кэпсэтэҥҥит сбор ыытар буолбуккут. Сбор ыытар буолуу, то сборга ыҥырбыттара. Ол сборбутун Кытай коллегаларбын кытары тэҥҥэ үлээн көрүөхпүт этэ. Ити Азия чугас, Кытай кытта Корея да чугас, Монголия да, Казахстан даҕаны итини барытын үлэлиэххэ сөп диэн саныыбыт. Онно Сөп онтон көрөөччүлэргэ, волейболунан дьарыктанааччыларга бу үтүө сарда хахайын олохтоохторугар баҕа санааҕын эҕэрдэ тылгын истиэххэ. Сахам дьонугар бу ааспыт бырааһынньыкпытынан республикабыт төрүттүммүт тугунан бырааһынньыгынан барытын эҕэрдэлиэм этэ. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, спортунан дьарыктанан, оннооттон бэҕэтигэр уверенный буолун. Сөп, ыалдьыттарбытын махтанабыт, өссө даҕаны спорка үрдүк ситиһиини уонна тренергэ баҕарыам этэ эйиэхэ үөрэппит оҕолоруҥ бэйэлэрин киилэринэн үрдүк гына тыыртыннар. Күндү көрөөччүлэрбит, этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.